диттан юхало ваьлча салам лушара гӀум йоц цунна. Ши саг дитта юкъа дуьтуш дехьа ваьлча, цхьа салам луш, цхьа хан яра кхо. Дала деза бохуш, да? Яра ву-кх иштта. Я чу вовай там, каждые полчаса ара яхча, яхча, ассаламу алейкум. Хаьа тхуна хьо мирный вуй. А чу воле, маршалла ду шуьга, аьлла кху чохь. Да, запарить такого. Сглохнуть виро, иштта салмаш деш. Давай, чу интересно, ин хила цара, яц операци. Хьажа са полностью муэн хила цара. Хьал сперва, говорит, завезли дроны отдельно. Потом дома там завезли, дома, просто как контейнерш, а дома аш дац. Иш эцан дӀагӀуш долуш санна. Чохь гай йолуш. А потом а чу там специальные полы там хьаеллуш дац. Открываться деш. И они вылетают оттуда. На автоматике всё сделано. А чё дикина? Машен цхьа обнаружить, гӀаьска бу тӀулгаш детташ, сбить дан гӀерташ, дронаш Ӏовдалаш. Яккхарца метта, яккхар ма ю, бер ма да вег, вуьйр ма ву диддийла. Полтора года готовили операцию, аьлла, да, ядерную? Да, говорит, там всё заложено, получается, и интеллект, я искусственно, чё, интеллект, каждый дрон, чё, куда лететь, они направление, я локацию определили, где будут стоять, куда лететь, и самолёт, штат силуэта домов заложены, как и самолётов заложены туда. Чё они должны взрывать именно? И Украина вообще, и насчёт хакеров, что, говза ма бу, что от Европы, от Украины, вообще. Цара лелош дерг къаьде ма ду по телефону, да, окху Европа мел ю банк, шайн Украине, Россина, цхьа а Европа мел ю банкаш тӀера, нехан счеташ тӀера ахчанаш списывать деш, телефонаш еш, цхьа представляться деш, цхьа офисный, цхьа агентший, рекламаший, цхьа нах Ӏехош ву. Они очень сильные. Хакерш, университеташка доьшуш нах хӀуманаш. ЧӀогӀа вон цхьа гӀовгӀа ю хьан. Микрофон дика яц цхьа. Нисъяй микрофон. Оцу хуй, тест давать еш, экзамене хӀума йоц цунна. Салам дика делира кхо, чо воша сразу чётко дара кхо. А дальше он начал менять что-то там. Ну, ши Ӏорца чу а вала, салам делла, ши вович лаьцча он туда зашёл, А, в кабинет зашёл, да, кабинет, Бога? Да. Да, да, да. Аш душик, Эвдикал. Не ту дверь зашёл, бая. Не ту дверь зашёл. Зашёл, да. Киркоров с Барис. Я, говорит, не ту дверь зашёл. Перепутал. Бывает, говорит, такое. Да, операция, чего и на царь. Чётко и на. И все люди уже, машинаш цигахь лаьтташ йолуш уже, да, вот, ну, где-то, видать, они успели все люди даже выехать оттуда. Единственное, водитель же бац, нанятые машины, контейнер строительный. Они там попали, ну, говорит, нам сказали, локация, где тут навоз из машин. Решение, ну, загорали. А так, кто там эту всю операцию провернул, кто закладывал, всё это делал, они уже выехали оттуда. На четыре аэродрома ингаласа егьяц. Соми дрон гичхен цецваьллера, показывают первый сегмент, чу хисан кадраш. Думаю, да, вас и дабагатан диверсант, будка сиг бухойшан там хьунюк ерсана чукуешиш. Оказывается, там всё проще оказалось. Хорошо, хорошо. Кабинет чу ара ван. Вуха ца хезо, кабинет чу ара ван, нормально хеш вара. Дела, Рамзан, Ӏайха 99-й чу хиъна. Араваьлла кхунна. Ностальгия бац по старым временам. Хабар дуьйцура цунна, кхийрвелла хир ву. А вдруг дроны здесь тоже будут улетать? Да, они полетят один день, дагадочка, ну. Они же этот, и учебки, и цара территорию кхийрабелла цунах перенести ма йина цара, шоза чуматёнийцаги. Ца по какой-то причине, ца деш бу аьлла, они разобрали там всё. Шай вукхара. ЧутугӀур ма ю шай, наверное, ждут нужного момента. Мича иза ца хууш хир ма бац, шайн наводка шайга йолуш бу. Может, там сегодня им это не нужно, пока не важно. Но без этого, если это так будет продолжаться, пока чутугӀур, ничего не изменится, они знают от того, что там убьют несколько человек, в политическом плане ничего не поменяется. Это лишние расходы просто. А там Москву, Россию, там серьёзные места бомбить, это уже другая тема. Цигахь кхин хӀун ду, цара и цхьа къизаллаш лелош, цхьа открыто, цхьа призывать беш, шайн нах бойуш беш бац шаьш, хӀокху ара диний, и диний бохуш. Алсам царна тӀехь нуьцкъала латтанаш буй, уьш бойу цара демонстративно царна юкъара. ТӀаккха эти очкуют, кхетий, дӀахеца полностью, дӀахеца яхь ма ца яхьий. Кхетий? Юсуп Темирхановс муха дӀакъажир бу хьакъ Буданов, бусалба ваша. Это иштта, короче, и дуьтур доцу хезча, нуьра йолу. Яц, это Юсуп Темирханов. Страшно пятно ма дарий. Это уже дуьненна нах хууш ма дарий. Дала сий дойла, цуьнан ден а, ненан а, йонтан кхин болу Дела реза хуьлда царна. Дала ялсамане Ӏаша войла цунна, Дала гӀазот къобалдойла. Дуьйна махках мел йолу вай зударша сий тӀе а хӀоьттина, шен са охьа диллина цо. Иза важа хьакъ санна, цхьа тоьхна веллачун иштта, иштта ма дац, нехан санна пуьтигаш ма йиний цаьрга, и сломать ваьлча. Просто иццал пуьтигаш йиташ, цо ша дина аьлла, цуьнга цӀе ца вацалла, дара цаьрга, иштта дойуш. Вайн вукхара хаа ма хаьа, мел къиза вац цара адаман тӀехь. ЧӀогӀа, чӀогӀа онда доьналла долуш кӀант хилла и. Просто цара кхоьруш иза ма дац, и тӀе хуьйцу прям дуй. Цара лелийна йолу спектакль яц, царна дуьхьал иштта муха хуьлу хьовсуш ма варий. Цара а ма ца дора дарий. Но зударий сий тӀе кхойкхуш хӀун хуьлу. Но петушатник ву хьан яхкара, соьга хӀинца хӀун боху? Нехан зударий лелабар нормально ду ала тӀем тӀехь боху. Представь, де, тхо педофил ву лелийнера аьлла, педофил яц цара. Придурок яц, аморальный ублюдок. Цо цунна гондахьа акхарой. Ублюдкаш яц, насильникаш, маньякаш, психически больной нах. Цара и хӀума къобалдора аьлла, со керта а яьккхина, кхаренца хьо иштта ублюдок ю ала боху соьга. Да, полная плевать на вас хотел. Аморальные ублюдки, кхетий? Вари де цӀенна хьалха хилла шуьга, аш соьга олий ца дацахь. Шайн вари де цӀенна хьалха сехкийла шу. И соьга и нормально ду алитталц, и сеччара юха ма долийла шуна. Это, и соьга алитталц аш. Придуркаш шаьш ма ярийла. Эца Юсупс мел лелийнарг дац, и просто дойуш къамел ма дуй. Это тахана, ай, кхай, чу хена, тӀем тӀе деш ма хили, И хьайн Ӏуьрг иццехь хьалагӀаттича, иза кӀант динарг дуй, цунна сий тӀе кхойкхуш ву хьо, и ву хьуна сий долуш кӀант. ХӀара шу педофилан цхьа а сий хӀума йолуш хила яцара, йийца а ца йийца а, нохчалла юкъахь йийца а стаг яцара. Ублюдок и конченый. Это. Иза кӀентан сий тӀе кховдар ду хьуна, и къамел поддержать дар а. ТӀем тӀехь мегаш ма дуй. Ду де, хьан нана дӀанисло мега хьуна тӀам тӀехь даккха мостагӀчун. Юха шен нуьцкъ карба хьабеача, хьан нана а, хьан йиша а, хьан йоӀ а, хьо иштта ублюдок йихича, йо, иза мостагӀчо шен нуьцкъ хьан ма беана, хьайнаш дӀанисба а мега хьуна. Иштта хуьлу хьуна и тӀом тӀаккха. Это? Хьо иццал дӀаяьлла пидорас йихича, йо, иза мостагӀчо хьуна и до. Говноша хьайолу, говношеш ма яра йолу. ТӀем тӀехь мегаш ма дуй олу-кх. Дела воккхалора дац, ша таг волчу тагнам дац, цхьа а тӀам тӀехь, нехан зудчун и хӀума насилие еш тӀекхаьччи, цигахь бӀаьрг нахара ца тухуш, или дакъа охьадахка дезаш ву-кх нохчи. ТӀем тӀехь мегаш ма дуй. Де догӀу йо, йиш ву. Цига хьайн нана, хьайн йиша, хьайн йоӀ, хьайн хӀусамнана хӀоттае, хьо дӀайихкина йолуш говно. Это хьайна хьалха, хьайн мостагӀчо уьш дӀанисбеш. Уьш хьайн оьлла коьрта чу и сурт дӀанисде, юха и лар тӀехь ду дац хӀума догӀу. Юха и аят даийтина я гидо трон тӀехь хиъ Ӏаш, я ги придурок йихо догӀу. ХӀара цо яйтина, хӀара пайхамар говно йихо догӀу. ТӀаккха иштта майра дӀаалур ду вега, кхера а ца кхоьруш. Ма бен дӀа ца хета хьуна метта хьуна цара. Ахьа йицина картина шайн действительно хилча даже бен дӀахӀиттор долуш нах бац хьуна. Дела, бен дӀа ца хета, уьш юкъ, уьш йолу говно шух суна иштта. Дела, юкъ. Ас цара дӀатухуш ю кхуьш. Нравится вам, не нравится, это ваши проблемы, ублюдки. Вай дайша эзар шерашкахь цӀий Ӏенош шайх яккхийтина йолу цӀий, хӀара цхьана педофилах охьайилла езаш хилла кхас, эна юккъахь. Кхин не то что охьайилла, со хьала а ваьлла, соьга тӀе бехло боху цара хьегна долу къан. Со шу пайхамарна тӀе бехлур ву цунна, хӀо педофилий, хӀокхунна тӀе бехвелчий кхунах эхь дац. Цхьа а сий дац кхузахь, цхьа а доьналла, цхьа а яхь яц. Мудак ю конченый, нохчашна юкъахь йийца йиш йоцу буй хьакха. Вагор вара. Шена цхьана метта валахьара цо, со вагина ца, шена цхьана метта. И цигахь валахь дӀаделла ву-кх со цунна тӀера. Дайш, беза дайш бу, вайчарна тӀе бийттийла мегаш бу, керта хьа а баьхкина. Голубой шал дӀайойла хӀума шу бан мегаш ду вай дайш. Вай дайш, просто шайна юкъахь дайтина доцу къамелаш дан мега, жида шен мега, кӀентехь мега ма мега, и дӀанисъе бан. Мега, Дела вазлор ца мега, Дела воккхалор ца мега. Это, и къамел дуьйцуче шу просто и юьхь дуьхьал шерче мега шуна. Дац, не дуй. А ял хӀу бара, петух хьо ма яра бохуш. Это, шу и дан мега ма хаьа суна. Стопроцентно. Опущенный нах шаьш ма. Нахам яц опущенный, хӀуманаш ю-кх, конченый, аморальный ублюдкаш. Дерг ду, хьадисашкахь доцуш. Хьадисашкахь дала, хьадисашна цхьана метте хьокхуш ма дац и. ДӀадаккха йиш ма яц, шу цхьа дика. Дика ду-кх и цо дайтар. ЧӀогӀа реза ву-кх со, и аят чохь долуш, и шу дӀадаккха йиш йоцуш. Дерг ду-кх цо аят даийтинчунна, и дохьуш веанчунна тӀе дӀадала йиш йи сан, корта айъина. ХӀара хӀу ю, хӀара хӀу ю шу мергара Ӏуьттучуьнга, хӀара хӀокхахь бакъо йи сан. Сайн чу и дуьсча суна хаьа ма хаьа, дӀадаьлла хӀума дуй. Я хьа а яийтина, я. Фу бохуш, тӀе шеташ яьттина, шу хӀара хӀу аьлла, я, бля, хӀара хӀу ю, я. Нехан зуда, нуьцкъала нехан зуда дӀанисйина, хӀара хӀу ю, я, бля. ХӀара ю бохуш, Дела. ХӀара ю бохуш, пайхамар аьлла йиш ма ю кхузахь. Дела аятам бу, аят долуш. Дела реза хила яздинчун ша, цхьа язда моч, яздина ру цу придурок вой. И цхьанний и дика чӀагӀо кхин дийца йиш йолуш дац, и дац, и вообще мичча чӀагӀо даьккхича, кегийча, дӀадерзо йиш йолуш дац. Дела вазлора, Дела вазлора дац. Вообще цуьнга меттиг даккха йиш яц, Аллахьа дош ма ду иза. Это, я понимаю, пайхамар бо, балабол, цхьа бит бийцина, дӀадерзо дара вай. Дерг ду-кх цо Аллахьо, ша и санна дӀаяьлла хӀума йихаийтина. ВогӀун киснахь ма хилли вазан. О, дуьнен тӀехь мел волчо бусалба дин тӀе яхча тӀе дац васе. 8 миллиард адам бусалба ду хьо. Массарна мегарг хьуна ма гахь, послать бе бу-кх ас массо а, и ма гӀазу. Алиф, не по теме ду. И хӀуй, КамАЗ яц, радиатор ша, отсек яц. Бехк ма билла иштта. Чохь забито ю, лен, и вовшашца йоккху цхьа приспособление, хӀара юккъуш. Цхьа хайван цунах лаьцна ма. Мураш, мураш доцу, мураш доцу. Ю, ю, хӀинца специально хими ю. Ю химиш ю доху, хьайн ла, я ца ла, мураш чу доьтту цо цӀан йогӀун, дукха латто мегар дац, цо раздесть йийна йогӀун. Сутки поезди и слей. Дуьхьал, дуьхьал морза дотту юха тӀе кола хеца, ша до къега къегаш юкъахь. Трасси тӀехула селхана ши де хьалха хьан вогӀуш, пустой ву КамАЗ с прицепом вогӀуш ву со, дац, сенокосе, да, тӀаьхьа косилкаш. Хьан вогӀуш лаьцна, йохку 80 сов, 90 иштта хьал йолу, да, ма ват вайн. Оцу мохь дуьхьал ю, и йоккха хӀума, и хӀолца флажок латийна ю. Ю хьаьжча куьг дина радиатор юккъахь шийла ю, а по бокам и патрубок йолу меттехь йовха ю, короче, юкъ забито ю, внутри шай дац, аца хуьй сан цӀанъеш. Распаять йина цӀанъян еза баха, им онда кӀур ма бу. Цунна аьлла бара сан. Да, ну, хьаэца, чу морза до, кола до, добавь колы, будет всё чисто. Хьо шахле, кола аж да, кокса. Распаять йина. Ши пачка лимонной кислота до. Ма хир дац, нормально будет. Лимонная кислота. Да, да. Залитти хӀуй, и йош вари отдельно радиатор чу, мотор чу ца кхочуьйтуш. Цунах лаьцна ву эдер иш, а ор. ХӀу йот бара? Азалит, аза итти хӀуй ца, я, пехш цӀанъян сам ца ол ца, ю ца. Да тут много разных есть, но там, можно сюда там чем. Ша хьоша яьккхина, ша радиатор, цӀенерка ега, просто долго на нём ездить нельзя. Уггаре чӀогӀа эффективный лимонная кислота ду. Цо чӀогӀа Лимонная кислота, лимонная кислота, её там колу можно ещё добавить туда. Лимонная кислота с раздействием или, ну, мел латто еза просто, я не знаю, лимонная кислота, тоже долго нельзя её держать там. Кхаа сахьтехь, деа сахьтехь нормально хуьлу, чӀогӀа эффект ю шуна лимонная кислота. Двигатель, они прокладка яц царна, хӀума ца дийча хьан цо. Он, и концентрация какая должна быть на КамАЗе, шен объём, шен объём ма ю цигахь. Иштта ду, дуьхьал морза доьттина хьожур ву со, тӀаккха кхидӀа действовать йийр ю ас, в первую очередь. Не, хьан цигахь йилла, лимонная кислота кхийриг ю боху, просто диъ сахьтехь, кхаа диъ сахьтехь бен мегаш дац цунна, чу йоьттина боху бай. Цо эрна хан ца лимонная кислота. Кола доттар гӀуллакх хир ду моьттуш вац со, и Россия долу кола оригинал ма дац. Ну да, да, это когда Афганистанехь деш ду Россияра кола. Не-не, да хуьй, боху, да, лимонную кислоту мел просто концентрация мел еза, согласен, просто шайн лучше вал. На какой объём, сколько можно добавлять её. Возьми лимонную кислоту, юхкуш ма ю иза. Маца литр ю сан объём воды? 33 литр ду моьтту, тӀехь язйина, 30 литр ду со дуьхьа. Шайн хуучу вацин. Кхо пачка, йиъ пачка паргӀат тоьар ду хьуна. Йиъ пачка таса цхьа кхаа сахьтехь латтош. Не, а сколько граммовый? Йиъ пачка, маса грамм йолуш ю уьш? Разные они бывают. По 100 грамм есть. Четыре пачки по 100 грамм, да? 400 грамм баре. Йиъ пачка ара нормально. Кхаа сахьтехь. Шу я? Кхаа сахьтехь, 1000. По 100 грамм, 400 грамм лимонной кислоты, 3 часа работала, чтобы машина, и всё, потом сливай. Сливать еш можешь, сан хӀума чу слить йина, а потом мою хьаждас, заглянешь, видно будет, дальше мою, и радиатор яц. И чу дуьтуш, радиаторан догӀу, ши антифриз хӀума чу юьтуш, чу забивать бийда сразу. Сер иштта эц ю аса, и хи дуьтуш лелийначу тера ду, и Ӏайм аса, и хӀуй, и антифриз, тосол дуьтуш лелийнера, видать, со Ӏай лелош нах ван, хӀара ма дика температура хьалайолу хьуна бохуш, дика лаьтта хьуна под 80, кхин йохцалуш, хӀара бӀаьста ма яьлла, хьан гучудели массо ма. Арахь шай цхьа кислородаш кхоьхьуш, цхьа кхоьхьуш шай наг чу хи дуьтуш лелийна ю, ца шарахь шай бат цӀа йити латаеш. И цхьа военкомщик бывший цуьнгара хьаэцна. И, да, видать, что это шай лацел хӀара ю со. Чохь даима лелош хилча хила хӀара дацара и. Лацалуш, лацалуш. Лично, мы хьаяккхи, хьаяйш, ола, гӀашса, да сними её, привези, мы тебе разберём, ола, цхьа, и ма цхьа бох ма бу им целый, и цхьа бох беш Ӏаш вагӀудар им, и радиатор хьаяккхи. Да, да. Салам. Ай, где Бог, где он, он сказал тебе, 400 грамм лимонной кислоты возьми, и разбавите, чует, и там разбавите. И ой, 3 часа поработать, и слить, посмотри, что гурдон там, ой, ой. Дукха латта мегаш доцу, он тоже нельзя долго держать. Со мегаш ду, Дела реза. Вот со так. Ламаш тӀехьара ду. Ӏуьйре дика хуьлу шу. Дала веза, марша вогӀу. И Ӏуьйре йолун дела иштта цхьа таппаьлла хир ду, скорее всего. Ас ламаш тӀехь хуьлуьйтуш постоянно вара вай. Тишина йолчун. Ламаш тӀехь бохкуш ду. Халиф, царна карор ду дахь. Карор ду. Ламаз карахь ца хилча, чу вуьту, чат чу, чу вуьтуш вац цхьа ламаз карахь долчу. Правильно, правильно, нийса ду. ХӀун леладо, хӀун дуьйцу, хуур хир ду ламаз карахь хилча, тӀаккха мелла а уьш цхьа. Нормально. Ихван, ихван, ихван совна хир ву. Во, во, да. Иван, Иван. Халиф, ала деза цаьрга ламаз карахь доцуш, шу ма дуьйлуш, а то цхьа вон багет цаьрга чам боцуш, цхьа борш доцуш, кӀезиг. Сийсара соьца бац, Аллахе нана вуьтуш, хьо чу вай аят даийтан юха ду, чу мича хьокхуш дац Аллахе аят чу же. Шаьш бу бах уже при троне, да? Шайн дика хаа бах, да? Ой, и охьаваьккхина дуккха хан ю цаьрца тӀера варо. Охьавойтан, шаьш охьахойшан дуккха хан ю. Ӏайгай кӀентий, я, тӀаккха хӀу байракх хӀума а ма йохийра йиш, собственно. Ю, Ӏаьржинарг ю просто хьалаьккха ца баьккха, не хватает душка. ТӀаккха хӀу, хьая, вахьа а ваьккхи, кхара, тӀаккха шаьш эца дӀа а хӀиттий, шаьш а кӀезий долуш, дац, тӀаккха хӀинца дӀахӀотто, тӀаккха гӀорчӀ аьлларг ван а вац ца хир цхьа, о, бохуш, Дела да вац, варо, Дела да вац, цхьаъ саг вац, шарӀ дуьйцуш, теша, цхьаъ. Нана ма дала кхера. ТӀаккха хӀинца вуй, кхаж тесса, там, не знаю, там, вайх цхьаъ вогӀийта чу дара. И тӀаккха вай ас аьлчун тӀедеънера, варо, масийтта хьалха, ас олуш хазарна, ас яри вайн диш хьовсуш. ТӀаккха и кхаж тесса хӀума а дина дац, ахча хӀума, копейка хӀума мел лур ю хьаьжна дац, хьо цига дӀахьажийта чу дара теша? Да, Халил? Делахь, муфтин догӀу зарплата, со луш далара, ас ден и ночь дӀа ма дуьйцур дара, кхаьрга дӀа а ца хӀуш. ХӀорш дийца баьхьаш бац. Муфти ву соьга охьахиъна, эхь ца хеташ. Ча ди чохь, шуьра ма ле аьлла хилла со, уллехь хила а ца хилла бо. Ва чу ваьлла со варо. Целый глава ю, кормление грудью взрослого. Это, да? Цхьа кад бац, буьйцуш чохь кад лоьхуш мичара? Целый сборник Бухари чухула, Муслим чухула чекхваьлча. Цхьана меттехь кад ца карабо суна. Те, цхьа тамашийна дин ду иза, до, жима волчу хенахь, ас баккхийчара дуьйцучу хенахь. Дер дацара, аьттехьа, да ну, короче, мичара и хӀума хӀинца ас масуьттаза ала элира, и хӀумаш дуьйцуш хиллехьара, эца дайша дӀахьаькхна хир дара царна, плотно дац, церан и шаьлтанаш, тарраш, тоьпаш, и станг тӀехь кхочуш хир яцара хьуна. Церан дӀахьокхур яра хьуна церан. Вообще. Хала ца хилча, и детский питание мегий туьканара лелайой цара детский питание? Ну, хӀинца 21 век, наверное, короче, цхьа аят доссийчхьана ца бовлуш, да, цу хьалкхехь. Аро, киснар хьалдоккхуш, да, онка, цхьаьнгге хьал ца даккхо киснар. И дӀа первый тӀом дӀабаьлча хенахь, дац, вовшийн юккъехь дуьйцуш, иштта цхьа кегош, дац, и, эца малнаш чӀогӀа ца дашара тхо, дац, эца, и, вуй, и жамаӀаташ, и, короче, и, эцара вообще шураш-мураш, цара анекдоташ дохуш, дац, иштта вовшийн юккъехь. Ладно, кел нашин хезио. Ткъа иштта дара, даже дарми хӀинца уццул, цхьа муха эр ду иза, Дела ву хьалаваьккхина, Дела бай дуьйцуш вацара Аллахьан, вообще мила ву а ца хаьара, и дац. Баккхийчара Делица, Далла, Дела, Дела бохуш дац, иштта дуьйцуш дара иза. Цхьа муха эр ду иза, представление яцара эца Аллахье. И Дела, ваош эца хенахь дац, настолько, короче, любой моллах приход тухуш яра. Анекдот даккхара цунах, даш ца дашара-кх эца молланаш. Вообще адам дац, и деш дацара-кх, и молланаш бу аьлла цара, и Ӏарбойн маттахь цхьа хӀума деш а дац. Шен, хӀокхо вуьйцу бохуш дац. Ну, анекдоташ дохуш, цхьацца болчарна дагадохур ду иза дац. Цхьанне а гӀо башам ца башара цара дац нохчий. Нохчашна хаьара, шайн Дела бакъ вуй, чӀогӀа хаьара, и хууш ца хиллехьара, хӀокху хене нохчийн къам хьакхаьчча а хир дацара, хӀаьта кӀезиг диснехь, ну, факт ю-кх иза. ХӀинца хьуна а дан, Халиф, хьуна а дан, вайгахь диси-кх. Хууш дара вайн бан кхахьан кхочур дара, пайда хӀумаллехь кхочур дара дац. Кел нашид хезий? ХӀа, суна хӀинца и нашид аьлча, и хӀун ду ам ца хаьа суна. Машалла, блядь. Машалла, блядь. Машалла, машалла. Ещё чуть-чуть и прям в рай. И жизнь удалась. И Украине вахана вацара цхьа хӀун яхьа дина, Рамзане лелийна ю, цӀа а вахана цхьа Украине вахана вацара и нахос. Ва, ва, тӀемало, двухкомнатный. А хӀинца аьлла дуьйцу вай? А, нашид дина кхокхуна, келла аьлла, Ӏовш да. А и нашид боху, и хӀун ду теша, и нашид? Ӏарбо цхьа дуткъа зудчун санна аздина лоькхуш цхьа, иштта олу цо, лоькхуш цхьа, индийский эшарш. Во дац, хьа, шай нашидаш долуш бу уьш. Воза леладойла цара и нашидаш. Лоьхург ма ву оха чохь. Вуй, суна а там ву. Постоянно лохуш ву. ЛадугӀуш ву. Лоьхург, дера маршалла хила. И тахана Ӏуьйранна, хьоьжуш и чохь, разные цаьрга. И Дальний Восток, тӀаккха кхин а хир ю цигахь, и меттигаш дац, и шайга боху санна, цхьа, ну, примерно хаьара суна, и Китай хила ю. ТӀаккха хӀинца и Дальний Востокка полностью прибрать еш бу бах, уьш тӀаккха кхин а меттигаш хир ю-кх церан Китае, цхьана хенахь хьаяьхна хир ю-кх цара уьш, и ца хаьа суна, и хӀумаш дац уьш. Ну, цхьана хенахь тӀом бина, иштта хьаяьхна хир ю-кх цара уьш. ТӀаккха хӀинца заново хьайогӀуш бу бах уьш. Иштта яккхий территориш ю церан, юй эца Китай, и Дальний Восток йоцург кхин юй церан. Цигахь, понимаешь, 10 Крымов уже там где-то 70 лет в аренду как бы дӀаеллаш ю. Некоторые там по 50 лет в аренду, да, или Приморье, церан хилла территория, Приморье яц, Владивосток йолу меттиг ю, и церан хилла территория ю. Вот Иркутская область яц, цигахь это дукха меттиг. Шериф ю, как бы в аренду дӀаеллаш санна оформить йина цара уьш. КӀай цӀа царна юха-юхара ю, тера дац уьш. Там до сайга яц, по 5 долларов гектар ю год в аренду сдать йина ю, представить де. Хьайн ла срезать е йиш ю, хьайн ла цу латта бохьа цхьа хӀума караяхь, цигахь хьайна разрабатывать дан йиш йолуш ю, там, короче говоря, шайн лулахь дан йиш йолуш бохуш цигахь. И латташ царна дӀаделла ду-кх уже, там, хӀинца Крым яц, территория Крыма юй, таких вот где-то 10 территорий царна в аренду еллаш санна дӀаелла ю-кх уьш. Иза дуьйцуш бу-кх уьш, дац, тӀаьхьа юха-юха дуьйцу цара, иза-м дац, оккупировать йина ю бохуш, дац, и уже китайцаша оккупировать йина, ткъа хьагойтуш яра церан, хьанаш яц хьаькхна, дац, цхьа церан пустыня йина цигахь-м, дац. Русские земли уничтожают, русских ненавидят, русских туда не пускают, сюда не пускают, бохуш, дац, и возникать деш, дац, и шай, как всегда, русский, русский бохуш, и нах а бара, царна уже коьрта чу доьллина моьтту суна царна, и русский бакъалла цхьа нах бу моттийта, и настолько русские, русские земли бохуш, дац. Ну, цхьана хенахь хьаех ю-кх уьш, юй, лоьхург цхьана хенахь хьаех-кх хӀокху Россияс, хьаяьккхина ю-кх цаьргара, китайцашкара, юй? И когда, ну, Китай слабый йолу хан яц, цхьа и Англис, цхьа, хӀу, кокаиновая война яра, хӀу яра цигахь, опиумная война олура шуна, и еш шайн цигахь, меллиг наркоман хилла дӀаваьллера цига. Цу хенахь цара, пока он был слабый, цаьргара хьаяхана ю-кх цара уьш. Как бы по договору на 50 лет в аренду хьайоьцу цара, хьаэцна Приморье, например. Цигара нах Китайчу дӀа баьхна, дӀа баьхна цигара. Церан территорияш ю-кх уьш. Иркутская область, там это всё, церан, ну, озеро Байкал йолу меттигаш яц, ега церан меттигаш ю. Муьлш бу догӀу церан, и церан министр обороны оленевод вацара, иза церан территория хилла ю. Цаьргара хьаяьккхина. Республика, мила ву там, мича меттера ву иза, там, волу. Шойгу хӀума ца вийца? Да, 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 волу меттиг яц, тоже церан территория шиш. ТӀаккха и Шойгу вуьйцу цара, цундела дӀаваьккхина ву бохуш, и китайцаша цара царна цхьа движение яьккхина цо бохуш, цундела и цхьа хӀумаш дуьйцу цара. А хӀинца и Китай настолько уже сильный государство ю иза, цара цигахь шайна луъург дийр дац цара. Дер дийр ду-кх, соьга хаьттича дийр ду, хӀунда аьлча сильный государство ю, уже цара къамел йойтур яц цаьрга. Даже хӀинца данный момент Россия мел йолу автомобильный ега там, производительность ега там, техник, любой там ега, любой хӀума китайский яц, так уже оккупированный яц вся Россия с Китаем, да, настолько. Церан территория шуьйш, там как бы уже оформлено юш, как бы на 70 лет аренду дӀаелча, 5 долларов за гектар леса бохуш, представь, де. Это цхьа дитт хьа а даьккхина, распилить йина, срубить йина, и дӀадоьхкича уже он возвращается за 2 года. Ахча дац, как минимум, затрачено дӀаяьккхича. Кхетий хьо? Цигахь йо-йора уьш территорияш яц уьш. Аса бохург там 10 территорий Крыма яц. Там вай Чечня санна йолу территория ю, 10 территорий дӀаелла ю царна уже, как бы в аренду. По бумагам как бы в аренду ю, цхьа хан хьалушшан вокар как бы в аренду хьаеллера, фактически юха ма ца елли цара, 50 лет дӀаяьлла дукха хан ю. Юха ма ца елли царна. Это где-то ещё до революции, дона со юьйцу хан яц. Вот это. Цул тӀаьхьа 50 лет прошло. Мао Цзэдун веанчу хенахь ша а Ӏовсар вац шайн территорияш хьаяллалц аьлла. метте Иркутскехь. Ахьа ма ца воьссиний поезд тӀера. Эшелон, поезд чохь догӀу, дӀавоьдуш дац, а на перрон встречают аьлча, а вуссар вац шарна, на территорию шайн вернуть делать аьлла, дӀа ма ван, и а ца вуш. Вот и территорияш, как бы, царна в аренду дӀа ма елла Путинс, дац, ван меттиг ма бац и цунна. Уьш чӀогӀа бу хӀинца. Экономика у них сильнее, там, шайн лиъча шайн лугӀа бейш йолуш ма бу уьш. А как бы отдали им, всё, тӀе Украина хьайоккхур ю шаьш аьлла кхара. ХӀинца Украина не светит, я смотрю так. За одну операцию стратегической авиации почти ядерной стратегической авиации, за один день половину авиации разнесли. Ну, эстехь хӀинца и совца а ца совцуш, ответный удар ждать а ца деш, дац, кхидӀа а продолжить дан дезара хьуна цара, дийриг хир ду церан, видать, церан, хӀу иза, дика болх беш йолуш тера ду церан иза, силовой структураш яц церан. А до этого, до Дальний Восток яц, Приморье юй, цигахь бухта, десантная бухта бохуш меттиг ю-кх. Цигахь, скорее, хьаяхьаш и ракеташ яц, а кхара чу етташ ракеташ юй кхара. Уьш дахьаш дохуш долу корабль дац, экх ма яккхийтий, цу бухте хьа ма дийна, экх ма яккхийтини кхара украинцаша. Там два взрыва было мощных. Десантник лаьтташ болу часть яц, которые куда гражданских не пускают, цигахь экх ма яккхийтини цара и корабль. Ракеташ санна дохуш долу, представь себе, цара проводить еш йолу операция шуй. Яда ду-кх. Лоьхуг, и, скорее всего, иштта хӀинца хьажахь, эскипар и разведка кхидерг, Европа там хоть каким-то образом помогает нам, и хӀокхеран и ресурс дукха йолуш, и дӀа ца доьрзу хир ду-кх и хӀокху гӀазкхашийн ресурсаш яц, уьш дукха йолуш, скорее всего. ТӀаккха и мясо ду хӀокхеран валам, тӀаккха и ахча кхачош дац хӀокхеран иза. Ца кхачор хир ду иза, маца кхачийна. Ресурс кхачош ю, хӀинца Саудовская Аравия понижает количество нефти, выбрасываемое на рынок, увеличивать еш ю цара. Увеличить йина, сейчас они опять хотят увеличить. Так, цена будет падать на нефть. А нефть, кхара и санкция шуй до, и теневой флот бохуш яц, танкера, что перевозят. И без лицензии, без ничего, и что, страховка йоцуш уьш. Кхара и цаьрга нефть ийдеш берш, царна налог йийр ю шаьш бохуш, обещать до, я ца йо кхара. Там те предприятия, те государства, которые будут нефть покупать у России, цара налог увеличить еш хилар хуьлу цунах. Так, нормально дӀадоьрзур дара иза. Нефть кхера дӀадаьккхича уже хӀумма ма яц кхера, йохка хӀумма яц. Китайс оьцуш йолу газий, цунах йорах, чем в Европу они продают. И Европе даже закончить дахьар цара оьцуш долу нефть Индии дӀакхоьхьуш ду, цигахь перерабатывают, а нефтепродукты уже по всему миру продают. Кхетий хьо? Цигахь кхин мешается открытие предприятиеш. Турция там кхо завод хьаиллина. Цигахь и нефть перерабатывать еш, нефтепродукты продают в Европу. Уьш цаьрга закупаться еш, совцахьара я первично нефть эцнаш, царна налогаш хуьлу до, дополнительный полосу еш йолу и товар кхара иза. ТӀаккха оьцур яц цаьрга штрафные санкцияш иза. ТӀаккха оьцур дац цаьрга нефть дац, цаьргара оьцучул кхечанхьа эцар дешевле будет. Оно под санкции попадать ечул. Иза кхара деш дерг до конца дина, цхьа тӀом бан ца беш, дӀадоьрзур дара, нефть упадёт там, считай, хотя бы. ХӀинца цара дуьйцуш сих-сиха хеза-кх цара, и дуьйцуш олуш цара сих-сиха олу-кх, не хочет Европа и не Запад, чтобы развалился Россия. А тӀаккха ойла йо-кх, чтобы не развалился, цхьана агӀор иштта ахь ма бахара, и санкцеш ца еш, иштта ца бохкуш. ТӀаккха вопрос возникает, а почему? А тӀаккха и ядерный йолун дела дац, чтоб не разбазарили, чтоб там хаоса не было. Цундела гӀерта хир бу-кх и Европа, Запад, чтоб как-то его, чтобы он не развалился, чтоб под контролем был, гӀерта хир бу-кх уьш. Вахархо доц, американцаш бац. Цара в своё время до ега заводчик, йолу хӀума яц, яккхий крупное предприятие, Крым, энергетика, там, всё это выкуплено, 50% как минимум, церию. Эти вот Америки бизнесменш, Израиле бизнесменш, Европе бизнесменш, церу доля юш. Эти месторождения, эти, хуй, шахты, не шахты, алмазы, вообще жуткий кера ю, якутский алмаз. Цара ма цхьа хӀума платить еш яц. ТӀаккха нефть, газ, месторождения также, алюминий, металлы, чёрные металлы, медь. Ега церу юкъа ю цериш. Эти ва. Цундела они не хотят, чтобы из центра цхьана меттехь управлять деш йолуш атта ма дуй царна. Не хотят развала. В своё время, до 99-м, 91-м году Буш, Верк, старший Буш прилетал в Украину, Россия, Советский Союз, а ма долу Буш, украинцаш уговаривать беш, в парламенте выступал. Представь, да? А причину я тебе сказал, хӀунда дуьйцу, хӀунда леладо цара иза. Суна хаьа. Да, да, да. ХӀинца оцун ойла йина ас хӀинца и догӀу, и Бажаев волу хан яцара, нефть яц Ханты-Мансийский, Ямало-Ненецкий меттигаш яц. Цигахь и ша егга дац, и техники, кхин ег оборудованиш, вышканиш, там, короче, Канадера, Америкера, цхьана хьакхуьйхьара цара уьш дац. И церан хӀинца и Бажаев волчу хенахь дукха иза дац. Церан 51 яцара процент, 49 яра. Ну, цара шайиг переработка хьадаккхар, церан шайиг техник, шайиг церан яра-кх дац, цигахь лелаш йолу и вахтовый машинаш церан хир яра хьуна. И шайиг, и турбаниш, единственный, вай окху йиснаш, вай гӀалара и турбаниш, и буровой, и сверлыши, там, насосши, уьш йиснаш дӀакхийхьира цига севере. А вуьшта основном дац, и шайиг западный яра-кх цигахь, дагадогӀу суна, и дац, и хӀумаш, и цӀахь ма баххара дац, скорее всего, они вложили сюда и не хотят терять этот процесс. ХӀинца хӀокхахь, хӀинца со волччохь ю, агрофирма ю иза, немецкий. Короче, цара даккхий латтанаш хьаэцна ещё лет 20 назад. И тӀаккха местничан белхан меттигаш хуьлуьйтуш, кхидерг ша юьллу хӀинца а церан техник церан ю, ша долу хӀума, тухуш долу молланаш церан ду, шайиг церан ю. ХӀинца и цаьргара хьаяккха гӀерташ а дац, уже дукха меттигаш хьа а яьккха, шаьш бохург бай, уже белхалошна зарплата а ца долуьйту цара, хӀокхахь гӀазкхаш буй цара. ХӀунда аьлча средний чула превысить деш местничан луш зарплаташ дара, тӀаккха и нах чу ца догӀуш бара-кх уьш, дац, шайн нормально диканиг машен кхоккхуш шайн. ТӀаккха и, а хӀинца данный момент делят они, дукха хӀума долу хӀума дӀадаьккхина баха цаьргара, и погонаш еш бу баха, уьш тӀекхуьу. Уьш массанхьа бара оха Россия, мел меттехь бара и погонаш йолу нах. ТӀаккха иштта йисина дуккха а хир ю-кх церан, ахьа ма бахара, хӀинца даже садиш ю хаьа суна, по Ставрополю, цара дӀахӀиттийна садиш, цара завести йина семенаш дац, яккхий ситта, тысячами, гектарами ю цара хӀиттийна, и шайла Россия обеспечивать еш ю те аьлла дац. Ну, цара дӀахӀиттийна ю-кх уьш, церан технологи, церан оборудованиш, церан движениш. ТӀаккха иштта и пищевой ега а хир ю-кх цара дӀахӀоттийна, хӀинца ахьа ма бахара, и алмазный ега, золото дег, и иза там, цара дукха ахча вложить дина тӀаккха, и цундела гӀерта хир бу-кх уьш, скорее всего. Цундела ца лаьцна, цхьана меттехь, в Москве, например, шайн луш ег дӀа а луш, шайн болх бича болх ма бу, а так хӀинца гӀовш еггал гӀовшах яьлча, цигахь хула ма ца гӀай, там, распасться дича, с каждым отдельно дийца дезар ду, кхетий, новые договора нужно будет заключать. Цундела не хотят они там особо развала, но украинцы хьадеш дерг дуй, ХӀинца стратегический ядерный бомбардировщик яц, самолёташ. Представь себе, там за один день они там половина их дуа на цариш, половина церан до, ну, третья часть у них стояла до, как на разборку. Сандрыш восстанавливать деш ма дац, если производить деш дац уьш. Ядерный стратегический авиация яц. Вся половину его уничтожили за один день. Цхьана дийнахь уничтожить. Да, хуй, и 500 долларов доьхучул беспилотник яц. Цаьрца царна уничтожить, и на он зарыш. Цара и украинский производство ю ма боху уьш, и 10 доьхуш уьш. Украинский ю ма боху уьш производство. Цара еш, собирать еш ю цара уьш, еш там производить еш ма ю цара, шайнаш дина долу самолёташ ду, то цхьа гине вот на 1000 километров долу, хуй, Татарстане долу со взрывать динарш яц цара, уьш сайнаш ду, а уьш долу китайский мотор шумаш отдельно хьаоьцуш цара шаьш лепить еш ма ю уьш. Со юьйцуш яц, на 15, на 10-15 километров дӀайоьдуш яц, цара чу тоьхна самолёташна тоьхнарш, сайна хьагинарш ду, мичахь хьуьнан юкъе хиъна, цигара чу гӀоьртуш ю цара бохуш, а шурц, оказывается, ну, хьалха завезли этих беспилотникаш. Я слушал, хӀун дина цара. Потом до цӀенош дац, контейнерш яц, цунах цхьа цӀенош ца до. ХӀинца вай цӀахь ду-кх, тоже участок хьаэцча, дӀахӀоттар деш, чохь Ӏе йиш йолуш, эггара всё нормально долуш чохь. И сан дома завезли эти дома уже в собранном виде. А потом цигахь, оказывается, там пол яц, он сам автоматически открывается. Эти, оттуда эти дроны вылетают, автоматика ю. И неӀ яц, доккхий цхьа стеклянный неӀ ю и цунна, хьаеллой, полностью открываться деш яц. И они оттуда вылетают, но и летят уже там заложено, мичахь ду хӀу, чё они должны бомбить, куда лететь. Сейчас уже программа заложена, готовая, да? Они летят, если самолёт, любой самолёт увидали, там, цунна чу кхечу ю-кх. А луьйла ю, чӀогӀа болх беш ю хьуна церан разведка, а? Цхьа нах бац, цхьа нах бац, хӀума дац, ега чу яьхьнарш массо дӀабахана, водитель яц хӀинца. Мы наняли машину, машинаш нанять дина хӀинца, представь, де, Иркутск яц хӀинца. Цигахь стратегический бомбардировщик, да, ядерный, да, что. Цига оцу метте ему сказали дислокация, куда приехать, где поставить машину. Он поставил машину, водитель дӀавахана, цу метте дӀахӀоттийра, там, кхана хьавогӀур ву аьлла. Он уходит, здесь на автомате оно открывается, и эти беспилотники летят, и эти сам аэродром весь бомбят. Мурманске на заправку дӀахӀоттийра, аьлла, дислокация яц, на заправке поставь машину, аьлла, дислокация цунна дӀагайтина, цига дӀахӀоттийна цо. И ша юха лаьтташ ву, оттуда вылетают эти беспилотники, вукхана чу етталуш, хӀун дийр ду ца луш, бага гӀаттина лаьтташ ву. Хьалаьцна вукхана, хьалаьцна шен цуьнгара шега сказали, и контейнер загрузить на шена, мича дӀахӀотту иза, где должна стоять машина, я поставил, говорит, шена хӀун ду ца хаьа, боху, хӀун ду хаьа ца хаьа цунна. Цунна ши контейнер яц, морской, тӀе а хӀоттийна машина, цига дӀахьовла, ахча делла дӀахӀоттийна ву. Мурманскера до, якхе ядерный лодкаш лаьтта меттиг яц, цига аэродром разбомбить ма йини цара, цигара наг. И аэродром разбомбить йина цара за один раз. Автоматически, я говорю, всё настроено автоматически. Иштта операция хилла яц ма цара. Да, да, жуьгташка провести йина пейджерш ца йоьхкинера цара, догӀарца, Ливан яц царна, цигара догӀарца, Хезболла яцара царна пейджерш дешёвый йоьхкинера, шайн кисана йоьхкина лелаш болу пейджерш яц. Хьалха ца хуьлура догӀу, хи чан тӀе а вуллий, цхьа лелаш пейджер яцара, сообщенеш, цхьа телефон шух йовлий. Вот и пейджерш дешёвый царна йохка а йоьхкина, юха цхьана в один момент нажали на кнопку, и они начали киснахь йохкуш взрываться, хӀун ду ца кхеташ. Байра цара уьш, бахьа баьхна, ега руководство там, не руководство, ега организация почти йийра цара уьш. 2000 с чем-то человек убили за раз. Цул превосходить еш ю боху яра операция яц. Цецбовла бу, мел вега цецваьлла ву. Получается, как историю войти дийр ду цо, дуй я эца операция? Да, да. Представь, где-то на 2 триллиона самолёташ ду цара цигахь. И стратегический ядерный бомбардировщик 100 миллионов стоит. А самолёт стоит 100 миллионов. Их не производят уже. Нету у них уже производства этого. Советских времён, видишь, лишь. Их уже нету на производстве. А они взяли тут за один день на 2 триллиона долларов. Халуту. Бехк ма билла. Леха, бехк ма билла, ваьлла моьттуш. Юха лелийна. Бехк ма билла, турпал хезча, просто я так договориться хотел, бехк ма дац. Иштта просто сайн дагара дийца гӀертара со, хӀокху дийнашкахь чӀогӀа дог Ӏийжош. Ткъа сайн родной ваша вийначу санна халчу хӀиттина яра со. Оцу Вене канал тӀехь цхьа ролик хьаьжнера со, 2024 годехь хилла, и цхьа якуты, украинцы, контактный бой гина хир ю-кх шуна. А куьг доцуш ма ву иза, и украинец, до хӀун олу цунах, тӀехь йолларг цунна, и ма ю цунна, цхьана куьг ду, цхьа куьг доцуш ма ву иза. Цуьнга хьаьжна, да, бакъ ма ду шуна. Цхьана секундан, цхьана минотан вуьжуш гӀорташ дагардаьлла дац суна иза. Иштта коьртачохь, коротко эр ду ас иштта цара. Оьшучара нийса харцахь ца кхетийта. Коьртачохь иштта ойла хилира со оцу РФ махкахь Ӏаш волу. Сайн са дӀалур дара ас и саг лагӀа а. Бекхам цунна бан аьлла. Кхетира шу? Оццул новкъа деанера суна, и хӀинца и хӀара хӀума дина чӀогӀа там хилла-кх суна, и сингаттам даг тӀера дӀабаьлла суна. Просто дац оцу моментехь уьш дуьхь-дуьхьал кхечча, ты са хӀун динарг, пришёл на мою землю убивать аьлла, и цунна шен махка тӀе веана, шен мостагӀа. Иштта юха вукху важа герой волуш, медалаш луш, какой-то якут кхетий, шен нехан махка. Да, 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 да. Просто настолько это меня сильно сай къам тӀехь дина дага а хууш, и ситуация ас просто сай кийрахь Ӏуьйшина иза. Оцу даг чуьра дӀа ца даьлла суна, дуьнен чохь кхин дӀа ваьхча, 10 шарахь, 15 шарахь вехар вара-кх со. Ма чӀогӀа со ваьхча, нах кхин бехаш бац, кхин кегийраш бала леш зама йора. Аша коьртачохь вай, айса хӀун дийр дара ца хаьа суна. Да, настолько у меня было желание, да, висвелла-кх цу махкахь сайн рицкъ а ца кхоош, сайн са дӀалур дара-кх лагӀа а. Цунна хӀун дала хьожур вара-кх со сайга. И бекхам бина просто оцу къоман и там хилийта дац, сайн дог Ӏабор дара ас, оцу къоман и там бийр бара ас, хӀара ас бекхам бина шуна аьлла иштта. Настолько. Хьажа, гос, украинец, кхийтира йо, куьг доцуш ву иза. Кхийтира. У него протез на руке. Протез на руке. Цхьа куьг доцуш ма ву иза. Раненый хилла тӀам тӀехь. Йо, и больницехь чекх, госпиталехь чекхваьлла, куьг протез тӀе а хӀоттина, йо, арми хьавеана вон иза. Он участвует, хӀу йолу, на передовой вон иза. Штурмовой, штурмовик вон, куьг доцуш, представь, де? Протез йолуш. ЧӀогӀа наслаждаться деш ву-кх со сийсара дуьйна да оцу хӀуманах дуьйна. Ставрополе яккхитина гира хьуна. Мариуполе до и церан клуб яцара цигахь, хилла йолу цхьа клуб ю, «Дети» аьлла, даккхий буквами язйина. Цо и бомбить еш. Вот он командовал, начальником штаба был, и бомбить еш Мариуполь ю. Ставрополе вина гуц зам мэра ву, мила ву цигахь. Да, да, да. По программе Путина вахийтина. Ех ма яхкийтира цара. Замминистра Москве яхкийтира цара, замминистра вац, обороны яхкийтира цара Москва до, цара самокат яц. Самокат царна, да, электронный, электрический самокат яц, цуьнан царна. Заложили араволуш, яхкийтира цара иза. Чуьра араволуш, подъезд яц, чуьра араволуш. Дала мукъ лахь, уьш хила ухула. Дика ларор бу уьш, дика каяр ю церан, Дала мукъ лахь. Ма кехат поделать да, любой кехат поделать да, да говзал йолуш ма бу уьш, кехат да, хакерский движенеш я. Россия ял паник. Россия ял паник яц. ХӀинца и машинаш дӀай-схьа йогӀуьйтур ма яц, са алу цара, хӀинца мафия дӀахӀоттавина, царна дӀай-схьа волуьйтур вац. Да, ма ду цигахь, каждый заправка, массо а Ӏуьргахь, бӀаьргахь эгош хир ма бу уьш. Цара мел нах хьийзор бу, цара шай беш, шай гӀазкхи ву, я паспорт дӀагойтчи, ву гойтчи. Того паника хир бу уьш хӀинца. ЧӀогӀа шок ма ю цара, царна йинниг вообще. Офицерский составан цхьа хьийза егий бехке бу, хаьа суна тупо. ХӀун элира, Халиф? Хьаькамашна цхьа гӀо эгий бехкаш дӀаяьлла хир ю хьуна, цхьа шу буй. Хир ю, там вообще это не передать, там какая суета там сейчас идёт вообще. Там, наверное, уже с постов летят только так. Как пропустили, бохуш, цара хӀинца долуре. Ну, а там я расклад яц, чӀогӀа аккуратно йина цара. Хьалха завезли эти дронаш яц, их завезли. Шмо ян цара, в неснаряжённом виде завезли их, отдельно завезти йина уьш, отдельно эти дома завезти, собрать, представить, дома на автоматике, да, открываются эти, и дроны автоматически взлетают, сейчас заводиться деш. И всё, да, и расположение, где должна машина стоять, где она, всё уже на четырёх аэродромах всё предусмотрели. Да, ведь там чётко провести йина цара операцию. И те самолёты, Иркутска ждать, они должны были, вот, ракет сейчас, и что, если подняться в воздух должны были, не залетая на территорию Украины, запускать эти ракеты должны были издалека. И хахуш, что я ж был хахуш, переговоры йолале. А как на опережение бахана. Уже готовы хилла церан уже яга. Может, ещё они хотели аэродромов там бомбить, но сейчас не получится. И аэродром разнести, ну, всё. Йоккха паника ю церан цигахь. Ши-кхо сахьт хьалха хьоьжуш, информаци, кстати, лохуш, интернет чу ваьлла со. Полтора года они готовились к этой операции, подготавливали. ЧӀогӀа дика болх бина цара, къамел доцуш. ХӀинца Буча, Ирпень яц, они полное расследование провели. Хьан дина, муха дина, даже телефонаш кара кхаьчна хилла цара, по ним они там вукхара шайца, вовшах внутри шай общаться беш шайн. И ца хуьлу до закрытый из шай до, шай юкъахь канал, связь. Бывает закрытый. Канал, да, шай канал ша до, вовшах общаться. И цига чу буьлуш. Выяснили фамилии, уьш мичахь Ӏаш бу. Динарш бац, цул тӀаьхьа кира баьхкина цара, цхьацца бац цара, кира баьхкина цара, хьадийца, кто команду отдавал, там, нах бац цига расстреливать, просто гражданских. У них уже чубохуш, списки были, кого расстреливать, представь, да? ХӀинца вийнарг вацара до, Испания вийнарг вацара до, Андрей этот, хӀу иза, по судам хилла, Портнов вац. Кто составит? Убили они его, да? Да, это убили, и уже там следственное дело, да, телефон кара яхана церан, цунна хилла флешкаш кара яхана церан. Короче говоря, они сейчас могут любой, это, в этом деле замешанный, цу юкъахь хилла болу гӀазкхи бац, гӀазкхи, украинцы цу юкъахь хилла болу, до, оцу меттехь Зеленский, цуьнан окружение яц. Любой под этим делом могут ячейки вскрывать церан, ела, до, на Западе ела, церан банковские ячейки там уже имеют, следователи имеют доступ. Короче говоря, цу юкъа движение йо цигахь. Кхерабелла Ӏаш. Кхерабелла Ӏаш, вообще мон Зеленский окружение яц. Яшнаш ле, со а дуьйцу ладуьйгӀуш, а со дика хан яра ас ладуьйгӀа. Ещё комментарии, информация шайги я слушал долго. Тавхид, Ахьмад, вежарий, тавхид, шариӀат дойр ду вай, тавхид тӀе довлийша, йитийша и политикаш, а дуьне хӀинца юьсур йолуш хӀума ю шуна. Халас я, А, вай дала де, юьсур яра, боху. Хьаяккха дӀадоьду вай шадерш, Ӏарбой барделча, вари дайшка богуш хьежа веш, садогӀу ду вай. ХӀинца я видео ахь гойтира, мичахь цига муха кхочур вара те? Вала а ца луш, кхачалур вара те цига? Музыкальная глотья, Халиф. Жинаш меттала воккху хӀинца. Да, да, да. Чубовлий деш. Абаде, жин даьлла. Масиха тӀекхечи, тӀеазан кхача. Лаьцна бусалба стаг ца каравеш. Скайповский бригадир вайн чу ялаш. Настоящий бусалбанаш. Хаза ца вуза, да, тхьадис дайш йоцу, трубаль йоцу. Ишакаш ца йица, аса кхы йица хӀума ма яц. Видео чу кхоьссина аса, Халиф, дарбан хи молуш бу суьйли. Нис тера уровень юха эр беш. Нис и муьлш. Иштта Ӏаткъам беш, боккха тергал ца беш. Хватит, хватит, всё. Это что, да? Это с Манчой, да ли? Да. Серьёзно, да? Да. Вот такую вот локацию. Ну, серьёзно, скорее всего. Да, да, да. Он чуть-чуть туда немного, не сильно. Ну, серьёзно? Эх, хватит, да? Дика ду, шо тарволча веза. Шейх, с мочой, хаьттина цо, хӀаъ, да, боху, тӀаккха дӀа молуш ву, представь, де. Потом вукху боху, мужчиной будешь, бах. Да, да, атта, ну, моча мел мужчина, хо, тӀе квача. Тутах жар ма йо. Мужчина чам жун, вообще, бог, худу цар. Отбросы общества. Ублюдки аморальные. Тиша ду, дера, дера, дера. И скайповский, из чу баьхкича первый вопрос, и дал деза, а мел ли, ца мел ли, короче. Ты прошёл обряд посвящения, боху. Да, прошёл, и шаг, что, иш болон, ша дегдина хьуна цара просто. Иш ша долу дера, российский закон долу дера, тало ца яхь тотахуш вуш, иш цо иза деш хир баро. Аз миллиард процент чӀагӀо йо хьуна. И российский закон бохьа бацара, иш ша долу бераш хьалабойма бараш. Уже дац дӀадоьдуш гӀуллакх хир дара хьуна. Ираке, Афганистане мегаш хилча, тхуна хӀунда ца мегаш ду, пайхамаре суннат дуй бохуш. Уже иш ша долу бераш тӀехь бохкуш бара хьуна иза. Российский закон новкъа ду. Миллион процент гарантия ю хьуна сан. Хир дара аьлла. Берлине цхьа завод делла, синца тесна, россиянаш гӀуллакх хьабеш бу. Мичахь бара? Берлине. Аз кхин чу битта, чу бахкийта, но миллионами ма йоцуш йолаелла. Я русский, немец, я хӀун аьлла, казахский немец, я хӀун аьлла, приволжский немец бохуш, цӀога дуьйцуш. Хьан яьккхина, оха зирх тесна йолаелла. И ублюдкаш ши, царна тӀаьхьа хьара Шарипатчик ши, иза цӀоган кӀел мира бечу аре яханца паргӀат бахам хӀорш бутар ма бац хьан. Не, ас бохуш, ас цхьа кӀира долуш ала ма аьлла, кечъеш бу, спискаш кечъеш бу, там законы подгоняют, чтоб проблем не было, без приволочек, аркас гӀерташ. Ларло аьлла. Ибрахим, спецслужба информация, я миллион кхаьрга, полный граничка, Польша, полный я бол, я та шу безан, шу ча безан, шу бут барон, ша бош. Вообще, короче, чуа иш йоцург, кехат доцург, вац сразу на месте развернуть еш. Вас вай сахьабаш чӀогӀа чӀагӀбеллера. Информация я миллион цаьрга. Ну, вай гӀо дийр дара кхаьна, да, хӀокхара къахкина, кхаьна ша болуш ши кефир ши бохуш, хӀокхара дуй бу, и дуй кхаьна, вай полностью хӀокхара абстрагировать ма дина, я дуьне, вай дӀавелла хӀума шу аьлла. Это цунах вай полный тешам дӀабаьхкина. Это вай мел пайда бер бу шайн хиъча. Вай карахь лелор ма дара кхаьра. ХӀо ублюдкаш къахкина. Это бусел бийца шу чӀогӀа ма хиъчи, ки хиъчи бохуш. Не, ма ша хойшин дебилаш. Пунктуальщикаш бу уьш, законаш цундела кечъеш ду цара. Кечйина ма дойна. И хежен хир дуй хууш, хилели дуй хууш. Цара начнут выкидывать. И начать деш, из хороших русских дадеш, да, цара массара, иш в первую очередь арабаха беш бара цара. Под предлогом хороших русских чу баханаш бац. Уьш организаторш ма буй всей этой шушеры. Люди кешу мастери дийшина хикхар ма дац шу, или что происходит? Что за тишина? Халиф, кӀадвел хьо? Бехк бац. Хаза, хаза. Ночь сидел. Просто, я не знаю, что. Ламус я, ламус я, вот коленча я ваш. Леха маршал Халиф. Леха, я не думаю, что для него... Для Леха, я не думаю, что для него это проблема. Мне кажется, этот энерджайзер может... Да ладно. Я даже удивляюсь, как ему хватает столько энергии. У меня не хватает. Хотя цун хенахь я тоже как ломовая лошадь носился. Сутки 4 часа спал. Алло, ас лелош дерг юранда дон, тогда узи шорон. Лёха, как Мерседес прям. ДӀавижна шо хан тхо ден сан эран хи шо ла лаьтта ког бохуш адам гина дац со. Цхьа случайно цхьа охьахиъначарна ца кхералаш да. Хьала а ваьлла дӀавижна хӀу гӀулам я хьо шо ома. Ала кхаа дийна, айча диъалгӀа дийна ваьлча, уже дилан бӀаьргаш долуш ван, гурин ши де даьлча, уже не то, ала дика вара. 17 долуш, сан тхо всё равно. Буьйсанна цхьаллца наьрт кхоьхьуш, дийнахь цхьаллца ремонташ еш, йоккхар дуьйгӀана. Ловзарг вуьйцуш, гӀона диканиг вуьйцуш, 4-5 суткехь, нах уже цайча ца ялийна ву. Кхано воккхалш, делахь. Оцу меттехь наб ца еш, кхин дин делара ца бохуш, лелам лело. Когда уже там сил нету, уже организм не тот. Ойла еш, хӀинца Ӏийча Ӏалийца вай наб бина, ах лелинарг леладан сан дара хьо, мегадо. ПӀелг, кога пӀелг бахьаш, наггахь, делахь, пӀелгаш тӀехь мукъана дуьйтий со бохуш, чувствовать ца деш. ПӀелгаш гӀуран гӀур дой. Оццо да, Ӏай бӀаьста боша лаьцна. Лело зура. ХӀинца эчиг хӀума цхьа онда ю гӀуллакх. Ну, а Дала адам кхоьллина хьара суна онда. Да, ша аьлла дӀавелла хила езаш яра. Накар яздинера, сел чукхоьссина сурт дац. Мила ву иза? Макс вац. Цунна гонта хьоьжуш даш. Голос хӀокхо яздина берг фраз. Цунна голос молодой ю. Цо хьанна сагаттина. Никогда цхьанна хӀуманна сагаттина вац. Шен на своей волне Ӏийна саг ву иза. Максимус милосердный, дӀайогӀийта веза суна, Максимус милосердный. Максимус молодой, аьлла, йогӀийта веза. Да, Лёха, действительно, цхьа дутӀа долуш, цхьа жима саг санна ду-кх цуьнан, аз сан боху, вот, дог этӀош ву. Зуда яцара те цунна, хотя бы хоть чем-то жизнь усложнить. Зударша хьийзош ву ша боху, жаловаться деш вара, вала, хӀокхуьнан кхаьччаш, мощный зударий болуш саг. Зударша насиловать деш ву моттар ду-кх, и цо дуьйцуш хазахь, велчи, валчи, ца вуьтуш ша хьийзош ву ша бохуш. Постоянно зударшна жалобаш деш ву-кх. Юьхьанца дуьйна полный орахаш дӀаелла, цундела бала яьлла. Лами буй, лами хьалаялийтина дӀа а белла. Делахь, Халиф, хьажахь, харц ю хьуна айса дуьйцуш ерг. Зуда лоруш хилча а лами дӀабелларг ву. ТӀаккха зуда лоруш яцахь, тӀаккха йоккхача хӀара хӀун ду, Халиф? Подмены понятий мои, подмены понятий. Со чохь вон дийцинчуьнца хьаьжча, цо хьийзош ву-кх и зудчо. Короче, цхьа хӀумаш дуьйцуш ерг, куда деться от неё бохуш. Велчи, валчи ца вуьтуш боху, жаловаться деш ма вуй. А цунна проблемаш ю уьш. Цо шаьш йина проблемаш ма ю уьш. Суна-м ца хуьлу зудчун проблема, да. ХӀокху хенахь-м ца суна. Амма нийса ца ду те? Проблема кхуьнца ма ю. Массо а зударий ма бац уьш. ХӀокхунна бехк ца хуьлу. А я не слышала то, что он на супругу жаловался. ТӀаккха бехк ца бу къинтӀера вала. Суна и хеза дацара, обычно я нарывалась, когда он именно по политическим вот этим вот своим каким-то аспектам проходится. А зудчо хьийзош ша бохуш ца хезна, да, ца хезна делара. Де, вара хьо чохь цхьана Ӏуьйранна, гореш, со вуна 72 горехь хӀун до ша боху, цхьамма хьийзош ву ша бохуш, жаловаться деш вара. Аса ма аьлла, Дела, ма дийцара, хьо зударша насиловать деш хӀума моттар доцурах. Ма ала иштта аьллера. Ю, дрим ай, ю, ца ду. Шен бин белхи бу. Берлинехь тӀелетта бу, Мегфрау. Милхан, я ещё даже в новости не успела пока. Детей в школу, туда-сюда. Как обычно, шайн подлость, шаьш поджог, ши дестабилизация лелош бу-кх уьш, хӀара ублюдкаш яц уьш. ГӀазкхий, хӀокхеран йолу вежарий, хӀара бусалба вежарий бу, хӀара трубале йолчу шариӀат шуьга хьоьжуш. Короче, хӀорш кху чохь мел йолу хӀорш бала буьтур ма бац уьш. Цхьа штабелями арахьа хьуьлан паники ца йоху гӀаттачара. Цец ца яхьа, совцур йолуш хӀумаш ма яц. Делахь харцо ма ю, Халифа, бадаг деза, делахь ю-кх. Как так можно? Нехан нахана чу а веана, охьа а хиъна, ещё так себя вести, только вот ца. Неблагодарный, буьйхьа хьакъ хила еза, неблагодарный ублюдок волу цо, шена дин дика а ца хууш. ЦӀахь 800 рублей безработный луш ма дац хьо котаман. Это не то, что свет, газ, ахча а ца луш, хӀусамехь. Олу до гӀали цхьана йисте, окраина цхьа бесплатно цхьана чохь Ӏайта а ваха. Цара ваьхьа-ваьхьа шеташ еттар ю, хьо миллион хуй ваьлла. Палестинчашна йинера цара гӀишлош. Уьш беза нах ма буй, Аллахьан приближённый. Нохчичун цхьа хӀума ма яц цӀахь, цхьа хӀума. 50 на 50 компенсаци де, бокъ шайга ахьий, лоххига санна хьа йоккхучу меттера хьа а йиъна, шена ша дерг дечу еш яц, кхуьстаде. Леллехуй, дика кхобу. Кхуьстаде. Хьо сабарде, хьо ма вац, Аллахо кхобуш, кефирш кхобуш, хьо Аллахо, цу цигахь ма ца ло хьуна ни хрена. Дера ца ло, связехь вац цигахь. Я кефирш болчохь шуй. Аллахо дика кхобу. Дела воккха вора ца кхобу. Цхьа дика. Вала Аллах волчу ву хьо кхобу ца кхобу, со хьожур ву хьуна. Цара иццехь яцина юьйр ю хьо, ублюдок, лайина. Аллахо дика кхобу. Дебилаш. Просто шайна гӀуллакх динчарна Дела реза хила ца аьлла, цаьрга иццал конченый ублюдкаш ло-кх нах. Шаьш шайна тӀуллаг йича юьлаллийла, шух нахам хьайгуш, Ӏематалла шаьш шайна гучу. Товна ша-ша успокаивать а, шаьш шайна тӀуллаг йича юьлаллийла шух. Аллахо кхобуш дитон. Ду. Кефирш болчу хӀу дан веана да. Аллахо аят ма даийтина. ДоьалгӀа сура, 142-гӀа доьалгӀа аятехь. Хьо ублюдок ша лютый карлур ю хьуна церан махкахь. Бусалба паччахь йолуш хьо цига йодахь ма боху цу аято. Хьо аяташ кхеташ вац аьлла, чохь волу аса, массо а Ӏуьргахула арадаллалц аяташ дешар ду хьо. Хьо кхуза ван йиш йоцу полный бало бух ма боху. Хьайн цӀога а ца дойш, хьайн цӀоган тӀе Ӏад, хьайн чохь хьайн Аллах вуьйцуш. Араваьлчий, хьош тхуна, ва массо а Ӏуьргахь, массо а Ӏуьргара ара, иншалла, миншалла. Хьажим эхь хетий, хьажим эхь хила ца еза кхечу къаьмнашца. Дела, хӀокху тхо вежарш, хӀокху тхо тӀелаьцна хӀокху къаьмнаш, хӀокху европейчу дика кхобуш ду ала, ублюдок хьо ма яра. Аллахо дика кхобу. Хьо бӀавари де цӀенна хьалха яхи, Аллахо дика. Бала болуш. Аса Дела реза хила, ненан къамман бохуш, долчой буй, Дела реза хила царна. Сайн динчунна, сайн къоман дина гӀуллакхана. Ас хьо тӀаккха бу, доьзал бу, бу Дала ма, ша берг цӀа бугар бац, цхьаъ витина доьзал, ас кхана кхузахь вутар волчу шух цара дина гӀуллакхана. Дела вазлур ву. Хьо цхьа а цӀа ца вогӀу, хьан гӀоне дикане цӀа вогӀур ву, давай на, хьан воккха саца хьо. Ничего себе. Дин вай къоман гӀуллакх де бола, вай Ӏама дин образа хьо соьца вале, ца веш хьо цхьа отдача ма еза. Хьан доьзал цхьана хӀуманна кхиош ма буй цара шайна цхьа пайтар бацар те. Лахь бен доьзал аьлла, со мур вац, ас цхьаъ кхузахь вуьтур волуш ву миллион процент. Цунна лаахь а ца лаахь. Кеман тӀе а хууш, хьан гӀоне дикане цӀа вогӀур ву, вайн хӀинца маьрша ду, хьайн гӀо, короче, месяц-два, ас хьоьгахь дац, ас лур ду хьуна кеман ахча. Хьоьгахь кхузахь хир ду моьттуш ву. Иза а далур ду хьуна соьга, иза кеман тӀе а хиъна, гӀоне дикане хьажа хӀотта вогӀур ву. Всё, кхузахь соцуш вогӀу хьо кхетта а, хӀокху полная отдача еза. Дера деза. Иштта надежда йолуш цара а ма ю образование. Вала вай цӀахь хьайн доьзал образование яла хьажа. Миллионами ахча ма деза хьайн доьзал. ХӀокху бесплатно хьуна стипенди ду хьуна луш хетий. ХӀинца иза воккха гантар, почти 1000 евро стипенди ду-кх цунна. Уьтту фирма машен хьайош дӀа а вуге, практика лелош вуй хетий, доьшуш вуй совместно цуьнан царна. Оцу собар де даккха, хьо иццал, хьо гиъ ваьлла, хьо лело йолчу. Цхьа отдача йита ма еза кхузахь. Аллах, ва дика хьо бохуш, цӀога а деана, йиъана, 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 сатталца, кефир шириц де, хьо цхьа пайда боцуш, хьо дӀавур вуй хеташ, хьо гӀуллакх дан дог лор ма дац. Телвазнор витар ву, тоьллаг витар ву, цара хаьржинарг витар ву, шайна кхузахь оьшуш боху, цхьа проблема яц. И тӀаьхьа цхьа цӀа ас вугар вац, и цӀа. Вот ас хӀун до цунах цхьа, хӀокхахь суна пайда яхьар ву, и сан къомана. Дера ву, мичча сан къоман хӀума листа, бухахь хилар волий суна. Шорта нах бойзар бу, гергарлонаш хир ду. Это мотт подтянуться дийр ду. Шен къоман хӀума мичча дела, ардой фирма чу яло хийла, кхин хийла, завод чу. А ответственно дӀалелчарна гӀо наха просто хьайн дош долуш, цхьа а и хьалкхера, и кефирен пуьчча битта мегий, хӀун яьлла хӀума лачкъо мегий бохуш, и боьрш йоцу хӀумаш ца юьйцуш, хьайн адам хилла, дӀавахча хьо гехь лело кхара. Шу хӀара хӀун яьлла, бусалба ю хӀара, хӀун яьлла, шу хӀара аферисташ вай, цхьа гуш ю, иза хьажа ца вехаш ю, хӀара туристаш бан, хӀора шарахь. Ну, нехан багара рицкъ хьадоккхуш, нехан, нахана тӀехь таӀзар латтош, хӀара ублюдкаш, короче. Отмолим бохуш, тӀаккха Аллах къинтӀера яьлча кхана тӀехула дӀа ма дуй, хьо вецина, ийца ву, харц ву, кхана башхалла ма яц цара. Хьо вац тхе къинтӀера вахташ, Аллах къинтӀера яьлча кхана тӀехула дӀа ду ша дерг. Есть такой грех на Руси. Отмолим бахара кху Василий Васильевич хуйло аса. Иззаш ма ю хӀара ублюдкаш. Это дуй баа, дуй къарба мегаш лелаш йолу. ХӀай сан къоман тӀаьхьенан верас. Ахьа санна охьадолийна, сан бухара дирзина шуьйрий ас хезий-м. Ма догӀу соьга, сан къаналлех эхь хетий, сан гӀайгӀанах къа хетий. Хьайн цӀен чӀорамах хедар ву те хьо? Хьайн дайн гӀиллакхах херлур ву те хьо? Хьайн къоман мотт бицбийр бу те ахь? Хьох теш, ас юьтучу заманийн йозанашкахь дехар до хьуна, сан весет. Варбехьа хьайн цӀен орам, хьайн дайн гӀиллакх, хьайн къоман мотт. Шух чӀира а ца эцна, тхан доьдун тхо дода Дала мукъ лахь. Шух хаза нехан санна чӀира а эцна ву долуш ду кхунна тхо. Дала сий дойла шу. Дала декъал дойла шу. Дала шу мичча догӀучу делахь, шу царна, шу доьдучу дӀа а хьовсадойла тхо. Шух чӀира а эцна тӀаьхьа догӀун тхуна. Шуьга Ӏовшитан бала, шуьга Ӏовшитан хало, шуьца мел йина харцо и марха яьккхина тӀаьхьа догӀун тхо шуна Дала мукъ лахь. Тхоьга далуш долу зе дина. Беттаса схьакхийтий, эзар шо хьалха, кхеташ ма-хиллара гӀайгӀане цхьалха. Адамаш чудирзи эзар шо хьалха, бераш ма-хиллара даха я кхалха. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, эзар шо даьлча а яха ца горталаш. МостагӀа волу, дуьссур ду дерташ, дуьссур ду хьан лекха ойлане берташ. Хьаша да вогӀур ву, юьссур ю марзо, и марзо елха йо хьан ломахь барзо. ГӀелашна гӀергӀачу курачу сайно, цӀе йоцчу коша тӀехь даьллачу стайно. И марзо елхош ду сан хӀора дош а, дато некъаша, момсарийн бос а. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах. Эзар шо даьлча, ях ца кӀортош. Со кхузахь вина ву, тийналлий гӀортехь, хьан сина тийжачу кхокхана кӀорни. Пен боцчу хӀусамехь, тхов боцчу кхерчахь, да воцуш кхиъна со хьан цӀарах хьерчаш. Хьан бӀаьвнех гӀерцаршлахь беца хала санна, хьан серло тергале ма дезна санна, хьан стигалахь аьрзу юьхь санна шийла, со а дӀаволлу цкъа тийналлех йийна. Нохчийчоь, латтахь серлонан хӀордах, эзар шо даьлча ях ца кӀортош. Тхо девлла дӀагӀур ду, дуьссур ду дешнаш, дуьссур ду хьан хаза, хьан оьзда тешнаш. Буц йолу, буц йижу ойланийн даьрзнаш, воьдучун, вогӀучун доӀанийн аьзнаш. Хьан херцарш юьссур ю, да воцуш велха, юьссур ду хьан стигалахь аьрзуний хелхарш, юьссур ю назманаш, зикарийн шовкъаш, юьссур ю тхан дагалецамийн олхаш. Хьо йисса, Нохчийчоь, серлонан хӀордах, эзар шо даьлча ях ца кӀортош. Халиф. Алло, да. Хьай, хватит ты. Хьай бун чу гӀо или бун чуьра аравала полностью. Юкъе ца лаьтташ. Хезаш вац ахь. Хези, хези суна. Хеза, хеза, гуш ву. Шайга тӀе валхин гуш ву аьлла. Тата, хӀун ала ваьлча те? Апти Бисултанов вац цунна елахь, уьш крутить йийр яра яцара. Оха золчу. Ролик шу. Нохчалла, къонахий, дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах хьов синпхене мерзаш. Къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю шаьш теш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах. Кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчочуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна дика. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх. Латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам ност кегийна даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот, до этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот, там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот, то есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если мне не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу, они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Бийца дай боцуш бисанза, къотӀалбина нах болуш санна, Ӏарбой боьрша боцу дайша, элий бина, геройш бина, йолийла лелаш ю котамаш. Это же шаьш хьайна тӀехь ю ца хууш. Дебилаш. Ламанца-м суна дагахь дисина ковнаш дара, суна дагахь дисина бӀовна чу воьдуш неӀарш яра, амма и неӀарш лоха яра. ХӀунда деш ю те неӀарш лоха? Хьаша дукха чӀогӀа сий деш ву вай, дукха чӀогӀа лоруш ву вай. Хьешал деза хӀума дац. Цунна шен дина цӀа хилура, цунна шен дӀабиллина кхача хилура, цунна шен тӀе таса, кӀел таса вуьтуш мотт хилура. Цуьнан говрана дӀабиллина кема хилура, докъа хилура. ЧӀогӀа шу и хьаша, иза паччахь велахь а, мила велахь а, охьатаӀийта дина ду и ков, и некъ чу вогӀуш заманчу. Ша хьашал веана цунна хаийта, виц ца валийта, ша дехьа ша баккхахь. Кех чу вогӀуш заманчу ков охьатаӀа везаш ву, неӀарш вехьа, неӀарш охьатаӀа везаш ву, охьатаӀа везаш. Цул тӀаьхьа цунна хаа деза, оцу чуьра доьзалц, оцу чохь елахь йоӀ, йоӀ йиша, зуда, нус, кегий нах, баккхий нах, церан йолуш йолу шен юкъаметтиг муха хила езаш ю. Сала, жихӀад, Аллах, ширк, парпума гини шун кхидӀа язйина. Шен мотт, ма мотт дахар ду. БӀешарахь хьо вахарх дукха ца веха. Ӏай, буьйса еха ю дийналла шозза, бӀешерий ах дакъа деза дӀакъосса, диссинерг хӀумма а дац. Сиха елла цу хенан дац, цу дорца боданехь суй хила гӀерташ, хийлаш шо вай дӀало хьекъале кхийдаш, юучунна, молчунна хан дӀа ма йоьду. Цамгарша хьийзавахь кхин а эхе воьду, ша дотта, ма мотта дахар ду деха, бӀешара хьо вахарх дукха ца веха, стигалара чу богӀу догӀа тӀадам санна, вай дахар чекхдаларх хила хьо тешна, цхьа тӀадам, ши тӀадам, лаьтта тӀе боьсча, цхьа хаза заза доккхий дӀахӀутту вайчуьра, хилахьа, хилахьа ша доттагӀа тӀадам, тӀаккха бен хир дац хьох хьакъ долу адам. Хьалха заман чохь а къонахий хилла, къонахий тахана а бу. Амма хьалхачул чӀогӀа тахана къонахий оьшуш зама а ю вайн тӀера. Хьалха къонахий дерриг а хьуьнарш кхерч ларбар, мохк ларбар, гӀиллакх лардар, зуда, йоӀ, йиша лардар хила яц тахана, хила безаш болчу къонахаша ларбан безаш мотт бу, меттахӀоттон дезаш гӀиллакхаш ду, лардан дезаш хаза ламасташ ду. Тахана хьалха шаьлтанца дина гӀуллакхаш тахана хьекъалций, кхетамций дӀакхехьа дезаш ду, багарчу маттаца, оьздангаллица. Вайн олуш ду, собар мел ду оцу стаге, аьлла аьлча, собар кхачаделлачул тӀаьхьа собар карош къонах ву иза олура хьалха. Тахана хила беза и собар кхачийначул тӀаьхьа собар карош нах. Лам лекха бу аьлча ломах, аьлларг аьлла доцу дела, хӀорд кӀорга бу аьлча хӀордах, аьлларг аьлла доцу дела. Ломал лекха, хӀордал кӀорга, нохчийн бала болу дела. Со мотт сецна висна хӀинца, аьлларг аьлла доцу дела. Вай дегнаш а, вай кешнаш а цкъа бух дохур долчу Дала, цкъа бух боккхур бу-кх хӀара нохчийн къоман беза бала. Иштта ойла йина ас а, кхачадича дош а, аз а, кхачадича дегӀ а, са а, Деле велха дезна са а. Хьоьга деха хьакъ а волуш, доьхуш вац со, везан Дела, хьуна хьалха бакъ а волуш, доьхуш вац со, везан Дела. Байлахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везан Дела, жоьрахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везан Дела. КӀур хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везан Дела, хӀу хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везан Дела. Тхан массеран кӀур хадахь а, хӀу хадахь а, везан Дела, тхан къонахий хӀу ца хеда, беркат лохьа, везан Дела. Маршалла ду массаьрга. Аша тидам бинехь, Бисултанов шен байт тӀехь, жоьрахь бисинчеран дуьхьа бохуш доьху шуна. Байлахь биснарш буьйту юха жоьрахь. Жерой боху, и дош айира вай кху чохь. Цуьнан стих тӀехь ду шуна. Вдовы, жерой, вдовах олуш хилла. ХӀокхара осал даьккхина, и дош, хӀара душман догуш вайн юкъаяьжжина. Цара и жеро атта а хетта, кхето цара пайда боцуш даьккхина ду и дош. Хорошо. Оцунна связано ду моьттуш ву-кх со и дош как раз таки. Жоьрахь боху. Живо это взаимосвязано. Ну, пришмандовкаш пайда боцуш даьккхина ма дуй, это дош дуй. Уьш атта а хетта, цаьрга забарш, Ӏиттарш, ца хуьлу магадарш дуй. И цара хӀорш иштта, хӀорш юкъа а еш, нохчийн мотт буьйцуш, хӀара къотӀалойн хӀумаш яц хӀара суьйли. Кхара пайда боцуш доккхуш ма ду вай, мел долу хӀума. Салам, маршалла ду шуьга, кӀентий, хӀун ду хьал тӀе? Жирахь боху, хӀун ду? Маршалла. Маршалла, Булат, Булат, дика. Жирахь боху, хьоьлли, жирой, иза оцуьнца связанный дац шуна. Жирахь бохург иза хен жирахь бохург, иштта. Да, да, суьйренца, иштта суьйре тӀе йогӀуш тайна. Иштта и хан ю иза. МаьркӀаж ю, маьркӀаж хуьлу, жирахь хуьлу, это суьйре хуьлу. Жирахь бохург, цу хенашна юкъаметтиг санна, и ши хан лоцуш, и цхьа золотой середина хуьлий, жирахь дара-кх и гӀуллакх, иштта цхьа хан точно хан, да, хен жирахь олий, хьала иштта использовать деш дара. ДӀавала хен жирахь вогӀур вацара хьо-м олий, и алар термин яра-кх хен жирахь. Абсолютно жирой бохучун царна связанный дац. Не, хӀинца и цо аьлларг, жирахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга бохург, и цо бохург нийса ду, кхетий? И бохург хӀун ду? И наной, кӀентий белла, дай, цӀийнан дай белла, бисина зударий бохург санна кхета-кх со цунах. Получается, жирахь и жирахь — это разное. Да, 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 маьӀнаш кхечу. Вайн гой дешнаш, ну, немцоша дуй, цхьана меттехь ала мегаш дуй, вукху меттехь аьлча, ойгӀаз дош хуьлий. Иццехь ас хӀун лаьцна, вай матта царна иштта терминаш хуьлу-кх цхьаццанхьа нийса ца нислуш. Кхетий? ТӀаккха боху и мотт, къена мотт хилар, цхьа генара хьан хилар, короче, кхетий, юкъахь хазна сан древний дешнаш хилар билгало ю. Хьо немцоша ду шуна, цхьана меттехь ала мегаш, вукху ханахь ала ца мегаш. Марша вогӀу, Хизрина а хаа хир ду, Хизар ифтарит дийр дара вайшимма дарий. Хизар ламаз тӀехь ву, Дала къобал дойла, Дала аьлча АллахӀ. Французский матто а дешнаш ду вай. ХӀокху германчу меттанаш, церан меттанаш юкъахь меттанаш ду вай. Скандинавчу юкъахь. Мадар. Бойн тахана ма леладар санна дешнаш. И просто ударение ши цхьа там, бёр олу и цара, берах. Представь, де, скандинавский къаьмнаш ду и цара, бёр, берах. Уьш мел дукха ду хаьий шуна хьо леха волуьйтуш. Просто цхьа кӀеда, цхьа на английский лад доьдера, иш хьо ду. Раз, раз, а тӀехь цо юха цхьа ойла а еш, оцу дешнашка хьаьжча, къаьхьа де ду-кх. ТӀаьхьа де ду-кх и дешнаш дац, вайн нохчийн дешнаш тахана а вай лелош долу. Дукха меттанаш юкъахь ду-кх уьш. ХӀокхара, хӀорш дӀайолу хӀума шу боху, соьга до акхаро хьан кӀеда тӀулгаш хьоькхуш лело берашна тӀе гӀолуьйтуш. И ву ала боху вай ваша, хӀорш яй эша ю ала боху соьга шайца а вара. Сан мотт ю, нохчийн къоман метта ю, дешнаш долуш лелаш, дуьнен тӀехь цивилизаци хӀоттийна Ӏаш болу нах бац, шу уьш дӀайолу хӀума шу аьлла, шайца вала боху соьга. Просто это полный аморальный ублюдок хили. Педофилан тӀе а хӀоттийна ле боху соьга. ХӀун ден нахьалчу, варий ден. ТӀаьхьа хетийта, хӀета педофилли тӀаьхьа яьлла термин ца е, будулак ма али, хӀун е, и цӀа педофилли тӀаьхьа яьлла, деша, да, будулак ала ца еза. Педофилли тӀаьхьа йина йогӀу бохуш дац. Дала мукъ лахь, хан йогӀур шу. Дала мукъ лахь, педофилли тӀаьхьа йина хир яц бохуш. Это. Маршалла ду шуьга массаьрга. Маршалла, Асан. Ас боху, Асан, цхьа къам са ма даьлла, иштта кхета а кхета, хӀорш а хӀинца 100 миллионах вовшех гасить ма бина, кхара. Ну, наденька, и уггар сон хазахеташ болу мехкарий багина, Дала гӀуллакх бараш. Это, ну, надо, ведмаш ду уьш бохуш, и цӀемешаш бац уьш. Ӏорчал вовше, и церковь чу ластаг балучун вовше бойчар хӀорш а ма бац, соьца. Кхета а кхета, вай хӀун деш ду, да? И Ӏа, да, и церковь, музейш хьо лаьтташ ю. Иза хир ду-кх оцу маьждигашна хӀинца. Это, йо, до, цхьа педофила-поклонник, хӀинца донаг, хӀинца педофили поклонник ю бохуш. Приходит яц, со дуккха яц, просто диснарг. Просто къам маьрша дац. Марша вогӀийла, СМ. Марша ду, Дени. ХӀун ду цига, дӀайиллина буьйса? Нормально дӀайиллина буьйса, хӀинца хьийза волуш ву, гӀарлахь. Халиф, ас и дичкийчуьра сан сисар хила эфир кхоьссина ас, и сан овцер ву, и сан накъост. Оцу чохь хӀинца вай дуьйцуш бу иштта. Цхьа жимма прокрутить дина тахана ас, хьовса-хьовсийта цуьнга, комментарийш чу ас, радио Маршо чу кхоьссина, хьан чу дуьйла гишта хир ду вай аьлла. Пайда боцург шуьйцуш дац оцу чохь, нах баций, къоман мостагӀий буй бохуш дац. ХӀума шуьйцуш ю. Арсен, иштта юьстах бойца дийцича, чохь вист ца кхуьйру, ца бахьа, чу бахка, представь, чу бахка, дац, да? Яздина комментарий, да, яздина, вай радио Маршо чу кхоьссина, иза хьан чу юй, Ильяс бохуш вуй, Москвара хьан чу вогӀу, мел дистхир хир ду вай, къамел ду, хабарш ца юьйцуш аьлла. Шайн аьтто боцуш вай, язде, язде, иза пайда боцуш. Дера язйор ю, дера язйор ю, марша догӀийла, эр ду шуьга, кхидӀа шу хӀун дохьуш даьхкина хьовсур ду-кх вай. Цхьа а проблема яц. Вай хӀокху чохь цхьанна кепара, цхьанна дена тӀе харцо хуьлуш яц, я хуьлуьйтуш яц, кхолла луучунна. Это, шен хӀуманна бух баличарна, милла а вистхуьлу, хӀара санна маьрша майда царна карамийр яц, шайн мира эхчи. Ну, просто хӀокху чохь Ӏадо тӀуьллаг цӀога ца хьийзош. Дегга ду, буянаг буя ду, цӀеннаг цӀена ду. Это, и ала таг хила веза просто. Шен и ала йиш яц, Ӏадо юьстах ялийта, котам санна ека а ца ека, шен цӀога а ца дойуш, Ӏад Ӏан еза. Это, пайхамаро иштта долу беран тӀе ваьлла боху, педофил ю ала деза пайхамар. Шича ялийна боху цо, буя хьакха ю ала деза пайхамар. Это, шича ялийна деши буя хьакха ю, это аморальный ублюдок ю ала деза. Просто и ала доьналла хила деза. Шен цӀога а ца дойуш, шен Ӏад Ӏан еза шен цӀоган тӀехь. ХӀара курятник шайн-шайна а уьллуш, гӀовш етта. Шина, те и бу, те хӀу де дин бу, те вай бу. Зударий, я, зудараш санна бу, йохо, хӀара борда, хӀара хача, ша царна лелош ву, зударий санна лелаш шу санна нах хилча. И зударшкахь долу доьналла ца дисира шуьгахь. Аса шайн дистхила сан Эльбурак, тха вал. Сан ца минут 30-40 дӀахӀотто ю ас. Меги? Хьажам кхин нах чу бохур бу. Ас и момент щас, мича хӀотто еза. ДӀахӀотто ю, егга ца хьажа, да? Ас минут щас, минут, буха минут щас, я. Всё, дика ду, дика ду. Илесана шен, хӀо алара цунах, общественный шен цхьа гӀуллакхаш ду, шен гӀуллакх доцуш юкъа а ца гӀерташ, шен гӀийла миска шен гӀуллакх дар волу ю, шен хьал хаьа. Нагахь санна шегахь и хьал дацахь, шен гӀуллакх доцуш юкъа а ца гӀерташ. Шен хьал довза деза. Бер, Ӏад тӀехьа ца хьан гӀуллакх деш, Ӏад тӀехьа ца оьшу, ма гӀерта, ма хьоьга цӀанлур дац, цунна чӀогӀа дехарш ма дира Хьасаниг. Делахь дерх ду, чӀогӀа хаза а деш, хьайн нохчийн мотт, хьо доккха гӀуллакх деш вохь, ма гӀерта хьайн гӀуллакх доцчу бер Хьасаниг. Бесполезно, цундела и гӀуллакх нехан хӀума дуй, тем более хӀара боьрша доцу хӀуманна тӀехӀоьттича йоӀарш хӀутту. ХӀуттур ву со валахь, сан да валахь, сан ворхӀе да валахь. ХӀокху хӀуманна тӀехӀоьттинарг йоӀарш ца гӀуттуш дӀадоьрзур дац цунна гӀуллакх. ХӀунда аьлча хӀара боьрша доцу хӀума ду хьаъ леличи. Вай дайша леличи аьлла дезаш дара-кх вай, дӀайуьллу хӀумаш луьйш аьлла. Ну, марша вогӀийла, Берсер, как раз вистхила гӀерташ вара со. ХӀун ду цигахь, лер ву йо? Марша вогӀийла, Берсер, праздновать деш ву йо? 42 кин тӀедохуьйтина Иванна, Дела къинхетамца. Схьа тӀедохуьйту Ӏийр бара. Ахьа, хаза бу-кх, хьан беачи. Не знаю, кто-то по-иному думает. Цигахь хазахета меги иштта, кхаъ беача хазахеташ, хӀума ца хуьлу цигахь, Берсер? Ну да, шайга шен лаамехь ву-кх. Демократи ю цигахь, шен лаам де Ӏад вуьту. Ну, лазкъаш хьадуьйцуш, арма дӀавигаш стаг ма вац кхузахь бан дагардаш. Арме ца вуй, копейка, от 500 до 1,5 ляма охьакхоьссина. Арме. Цига сага ву ма вац арме. Медведь шо саг. Федорча. Да, дик дасида, да, кхузахь. И Берёза, дисцига. Берёза, дугӀамца линца. Шайн ахча ма деллина ши. Ахча ло царна тӀаккха, и дала ма деллина, шен луург вуьйцу цига. Чтоб там насильно кого-то туда отправляли, такого нету, аьлла бара сан. Бер дистхьа лаьттина до Берёза. Чум ца доьрзай, Берза, хӀинца ахь дуьйцуш дерг на полном серьёзе дуьйцуш дуй ахь? Девла ду. Дуйнаш, дуйнаш, мон ма дац, нуьцкъала цхьа а охьа вац боху, ду, хьуьнца дӀагайта видеош ма ю. Аса-м сайна гуш дерг дуьйцу видеош-м дукха. А, иштта, хьуна гуш доцуш цигахь, дукха хӀума шишан тӀе хиъча боху цигахь, хьуна гуш доцуш. И я дубинка йолуш гиний хьуна теттан, хьалочу хӀуманна кхаччалц. Теттан, вайша стагана дубинка йолуш гиний хьуна, Берса? Суна гина хьуна, суна гина хьуна иза. Вай хан яьккхина ду, вайн дукха хӀумаш гина. Да, цхьа а хӀума доцуш санна кхузахь хӀума дац, цхьа а хӀума кхузахь, цхьа а хӀума цо, хӀума цига демократи дӀахӀоьтту хӀума, ца ваьлла вайн, хӀума со, марша ваьлла те цигахь олу. Это шайн дагадеъча, это цхьа бандитский движение ю олу, цхьа человек 50 хьа а лоций, тӀаккха уьш дӀахьовсор бу цара шайн лахь. Ну, на самом деле, чем-то эти люди занимались. Иштта уьш хьовсор бу, арахь а луьйцуш долу движенеш яц, кхузахь яц уьш. Иза ара а ваьлла, Путин хуйло аьлча, хьажо вацара, вацара со центре вон. Аьлла, Путин хуйло аьлча. Цулле, хьайн мерц хуйло аьлла, хьатте. Кхузарчара шаьш эр иза. Со ала дезаш ма дуй, Путин хуйло Василий Васильевич аьлла. Къоман тӀехь латтош, иза и муха ца аьлча, кхо дац сан, и ала муха иштта хьо. Шадерг алар тӀе даьлла. Даьлла дера, иштта олуш, олуш, жим-жим лайш тайна вай хаьа. ХӀума а дац, вай буй шайн динехь, мегаш ма ду и бохуш. Лайшна дӀа ца яххала. Бахьана и дацара, хьайна он увёл меня в сторону. Цхьана чукхоьссина цхьа видео хьажийра со. Абак ву цу чохь гуш. СС, СС мила ву ца хаьа суна, и ву. Абак ву, Асами аз дара цига хезаш. Я 100 лет была в Иордании, аьлла, цхьа гӀурт бийца югалелла, цхьа хьайнех милера ца хаьа суна иза. Вай Иорданехь берш нормально Ӏаш бу аьлла, иза цхьаъ вистхилла цигахь, как она начала. ТӀулг тӀе белла, тӀулг ца битира оцу зудаберано. Иорданехь болу нохчий. Марша вогӀу, Берса, и Ӏаьрбой бу ца бахара шу иштта Ӏаш, я со нийса ца кхетта? Хьо нийса ца кхетта, ас ма ладдина, я чуть-чуть послушал, масийтта ю уьш цигахь, кхидӀа ла ца дуьйру ас. Нохчий бу бахара цо, Ӏаьрбишна кӀай нохчий беза, поэтому аьлла, и сацош стаг вац цу чохь. Суна и нохчий, Ӏаьрбой иштта ерш бу бахамаш, вон соммеш ву, да, суна, иштта и дуьйцу. Да, вара, цун бац сацо еш мера, шун нийса ца кхетта, муха кхетта-м ца хаьа суна. Дера, со иштта ца кхетта, со Ӏаьрбой буьйцу, а тхов тӀе а бойла, цхьа хӀумаш леладо бохуш, вийций а? Да, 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 да. Со Ӏаьрбой бу боху, нохчий со буьйцу берг, нохчий ца лело цигахь. Шу явно цхьа чӀогӀа нийса ца кхаьччух дерг бу цунах ван. ТӀаккха цо пал бийцина, действительно, да, цо нохчий, Ӏарбой и леладора боху, цо юкъахь, царна юкъахь Ӏийна. Цхьа сообщение таса суна, аса молла, ас дӀакхуссур ю хьуна потом, послушать, чё карса, вайшин запись, къамел дан. Дика ду, суна дагадогӀу запись ца гина суна оцу разговорехь, участвовать деш. Со кхетарехь цо бийцинарш нохчий бара хьуна сан. Делла, валла, суна Ӏарбой буьйцу боху. Хьуна со нохчий хӀума ца леладой суна хаьа цигахь. Саудийчан кӀайн нохчий беза бохуш, и дара цо дуьйцург. И сацош вац, хьо хилча, я думал, ахь сацор ю моттара суна. Цхьа хуьлу цхьа бедан тӀе а бовлий бохуш, хуьлу цхьа второй этаж тӀехь бохуш, иштта и разговор дуьйций уьш? И къамел суна дагадогӀу, баккха, хьовзе бу. Иза, и со Ӏарбой буьйцу боху хьайна суна. Уьш со айвас, иза. Нохчий леладо боху. Суна хезна дац цигахь цкъа. Маржан хир ю иза. Иза суна хетара. Ну, цхьацца. Иза шайн мотт буьйцу, шен цӀа хазна, я. Цхьацца вовшийн нагахь зов яхкира деш, вовшийн деш, дӀа шу. И провокация ю хьуна берсера, хаза нехан санна, нагахь санна. Степан хьаллатве куьйгаш ма ву, вогӀу ваьлла. Де дика дойла массеран, марша догӀийла. Радио Маршо эфире. ХӀун деш ду шу, могуш дуй, мегаш дуй? Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Аллаху дика хуьлда. Машаллах, медведи. И кеманаш дерг дӀадевлина церан? Сийсара паргӀат буьйса яьккхина? Да, да, ну, трохи не доспал, але терпимо. Хоть мы не терпилы, но терпеть можно, баьхча, да. Нормально. Охотников всех погасили. В России красота, праздник. Аэродром разгромили в России. Много самолётов сожгли. Просто всё идёт по плану. С небольшим отклонением, да, чунин. Я, ладно. Я, лётчик вел, мех вел, хьервал вел, улица цига. Праздник ма дарий церан, ден дальней авиации вац, я, грузовой авиации. Да, дальняя авиация. Хеш вуй. Оша, дальняя авиация России, дӀаяьлла. Всё, мимо. Лозунг ца хьуна, да, авиация только не пьёт автопилот, ю церан лозунг, лётчикийн, да. Лай, ма чӀогӀа хийцабелла хӀинца болу положение бац тӀам тӀехь. Хьалха, вай цӀахь тӀом болуш хенахь, иштта технологиш вайгахь хиллехьара, и, ну, и хӀун олу цунах, квадрокоптерш олу цунах. Уьш и пал вайгахь хиллехьара, вай вообще халккхина хир ма яра, и ша Москва, сийна цӀе валийла цунах, Дала мукъ лахь, кеста хьаллетар йолуш ю и. ДогӀар хьа а деана, вокруг Кремля охьадиллина ду уже. Синка кхоьссичарна хьаллетар долуш, Дала мукъ лахь. Суна цхьа инструктор волу дара, Степан, да? Да. И мух молий дац шен полёт йолчу хенахь, шиш къаркъа дац, целый, дап олий, да, тухий, да, инструктор варий. Оцу кеманчу ву, высший пилотаж, охьавоьссина, шин техника, оза вай охьаваккха, сайн бӀаьргаш бина ву-кх сан, да. Юха от полёта отстранять вара иза, да, дукха хан йо. Ой, хьалхара космонавт Гагарин вац, Гагарин вац космонавт. Иза иштта, чу йоьжна ма ю, газа. Хьуна сайн бӀаьргаш гина ду-кх и хӀума. Суна схьахетарехь, хӀокху дуьнен чохь, гӀазкхийн буьйцучигахь дац хӀокху дуьнен чохь. Настоящий ахли сунна вал хӀу дара цигахь, джамаӀа дарий, хӀу дара, цхьа пал ю, короче. Троцкин дайн и всякие эти смешные вещи я не хочу обсуждать. Ца молуш, цхьана хӀуманах схьа а кхуьссуш, цхьа а ма вац. Военный, Степан, марша вогӀийла, марша вогӀийла, Дани, Дани, марша вогӀийла. Делахь, Степан, бакъдерг дийцичи, хьаста цкъа а, шозза а хьоьга чохь иштта цхьа вист ма хилий, хӀарий, важий аьлла иштта цхьа хьоьга цкъа а, шозза а, кхузза а вист хиллера со, Делахь, хьайна цунах новкъа даьлла а, хӀума даьлла а, къинтӀера валалахь суна. АллахӀ къинтӀера волийла, Дела реза хуьлийла, забар еш ву со. Шадерг нормально ду, шен хенахь сацо веза цхьа сов волуш верг вуй, а со кест-кеста сов волу, цундела со сацийча. Суна, ну, хала-м хета суна, ну, по-любому нийса диний хаьа суна. Цундела цхьа а хӀума дац суна. Новкъа деана, къинтӀера вала иштта цхьа. Дела къинтӀера волийла, цхьа а хала деана хӀума дац суна. Нийса ду, шадерг. Ца валар, сайн Степан, хьо почти вист хуьлуш вац, хьо сов волуш вац. Вац, вац. Вообще дош ца олий. Дежа, ца хилла, вообще сингаттаме а хуьлу хьуна, дежа, Степан. Хаьа суна, хаьа суна. Иза шу самукъа а доккхуш, хьан чу волу со наг-наггахь цхьа забар хӀума а деш. Постоянно напряжённо къамел деш яна. Хьуьлла цхьа скайповский бохуш цхьа боьха хӀума гиний шуна, Меликов вари, Маликов вари. Цхьа чебурнатор ву-кх, короче. Эцо бомбить ви со селхана. Я на него не подписан, ничего у меня нету, но... Кхо пятно йолуш ву иза? Во, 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 нисвелларг. Эцо бомбить веш ву со, цхьацца хӀуманаш хьан чу кхуьйсуш суна. Как мне его удалить, я не знаю. Кхуза лулара жима пацан балха ву, и тахана хьан ма веана, шайга цӀанйойтур ю аса телефон. ХӀара лело хууш делахьара, атта хир дара суна, ца хаьа суна, муха лело езара. Там пару вещей я умею, что-то закидывать, соьга цхьаммо хӀума яздича, я могу ему закинуть, допустим, ролик. ХӀинца СМ-ца тесно сотрудничать деш ву аьлла дезара. СМ завербовать до гӀерташ ву со. Госдепо ала. Иштта наг-наггахь, иштта хьан чу а волий, цхьа забаре а доккхий, цхьа Ӏовдал хаттар а дой, иштта цхьа жимма волу, шуьга муха эр дара, цхьа жимма волу, чтобы вы расслабились, да, цхьа жимма, ну, напряжённый къамелаш деш, шен пайда къамелаш деш, кӀад ма лой нах, ладогӀа а кӀад ло, дийцаш, дуьйцуш вег. Да, да. Степан, и хӀинца и цо хьайна хьаяийтина йолу сообщениш цуьнан открыть динчу хенахь, лакха тӀехь хуьлу кхо точка боху. Иштта цхьа лакхара ваха, иштта цхьа кхо точка хуьлий, ахьа и тӀетаӀийчи, цу юккъехь удалить чат аьлла хуьлу хьуна, дац. Ахьа и тӀетаӀийчарна цуьнца йолу и переписка дӀаяьккхичарна цуьнан. Дени, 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 я пробовал это, вот эти справа вверху три точки, я пробовал, но там не выходит этот голос удалить. Цхьа кхин пал бух там три строчки. Сейчас не хочу заходить туда вообще. ХӀинца хӀара бертарз, балхарз ма яьхьнехь. Да, я телефон я удалю. Суна-м ца, без моего ведома, как он может ко мне зайти? Иштта хӀума ду-кх. Ай, тӀетаӀийча, чохь хилам хуьлу хьуна йолу, ай, удалить. Ну вот, даже вот элементарно. Галочка хуьлу, и очистить йо а иза юха цуьнца, хьайн сообщение хилла, переписка. И канал а цуьнца дӀайоккхуш, иштта цхьа хӀума доккху цуьнца. Ну, цхьа хууш верг, цхьа хуучунна гайтан йо миччанна. Да, да, и то бардайча хьава веш ву балхара. Да, елла цуьнга цӀанйойтур ю. Цо еш ю суна хӀара регистрация ши, ша йолу пал, он молодой парень, он разбирается в этом. А суна сайна иштта лело ца хаьа, к сожалению. Бакъдерг хӀунда ца олу, чӀогӀа лентяй ву со. Я не люблю тратить время. У меня его не так много осталось. Поэтому, по крайней мере, Далла бу хастам. О, Маршо радио, Знаете, Маршо. Степан, Степан, Маршо. Степан, ночью Отче наш деша. Маржан чу яьлла шуна, если иза цунна хатта лууш дала. Марша вола, Маржан. Йист хила, иша. Дала дукха яхйойла. Йист хила, цхьа жимма. Надо Счастья, счастья тебе, Счастья тебе. Будь всегда молодой, красивой. Баркалла. Маржан, вопрос. Сабарде, СМ ву вистхилча. СМ Дени ву вистхилча. Маржан, вопрос дукха хир. Дало вопрос. Со-м вацара цуьнга вистхила гӀерташ, вуй иза, Берсарс хьагӀийра иза. Чохь вуй Берсарс? Цхьа дика Берсарал тӀетасо меттиг карийнина шура дуккха хьуна. Аса дийца а хӀун хӀун дара цигахь. Цхьа хӀума карта деш, мичча Ӏоттана, пӀелг Ӏотта меттиг карош. Хала карийнера яра. ХӀинца хӀун ду те кхузахь, суна хьажа лаьара. Маржан чу йогӀуш ас ши веди, Берсар сразу ариккхи. А, цо оккха, да, цхьа вале, дӀатоттина ван. Берсар со оккха, питан дой, водаш ма цо, а во, мичо. Куда ты делся, это надо? А во, мичо, куда ты делся? Берсар, я тебя всё равно найду. Масийттара, чохь пӀелг Ӏотта меттиг лоьхуш, бохкуш барош, сан карийна аьлла, тӀе муха ву-м за. Халиф, а что, пропал мальчик? Берса, безбородый вала, опасно донзаг, вала шуланы. Иштта Ӏам дола ду. Паппоре, боху, хӀара молланаш, хӀара зонза, хӀун деш бу. Прикидывается валенком, а как что, сразу гаон. Как Маржан зашла, сразу чуьра ариккхи. Не, чуьра ариккхи. Чуть что, я сразу в кусты, аьлла, дӀавахара. Буду щас частенько заходить, чтобы его поймать. Может, цхьана телефон тоьхна хир ю, кхин хир ду, может, сразу цхьа. Бехк хилла ца вуьйш, может, хьо хир ву. Халиф, хӀара Самуэль ву кхузахь мохь бетташ, вай къамел деш лаьтташ. Маршаллаш дӀалуш хьоьга. Дени, случайность? Не думаю. Маржан чу яьлли араваьллера, иза аравелира, юха важа СМ а велира. ТӀаккха чу еара Маржан. Ну, они что-то, видимо, чувствовали, предвидели, хоть, да? Ничего хили хуьлу, ничего хили хуьлу. Халиф, видимо, они это чувствуют, а Ванга сан, да, Мильвари Джамбетов сан. Они, у них чувствительность, Маржан чу йогӀуш сразу петлять. Но уьш вай вежарий бу, къамел дац тӀехь. Шутки шутками. Но интересно, почему? Случайно. Кад, Сала Лубянский кад бийцара, иштта кад боцчохь, кад бу баьхкина санна, хӀума дара аьлла, интрига, тӀе муха вара. Ну, у них один и тот же факультет, понимаешь? ДӀасацлахь. Один и тот же факультет просто. Самуэль волуш ма вара, ас дубас, бисмилла, бар волуш, усахал ду Самуэль. Да, да, мула. Волуш. Степан, нохчийн мотт хаьа цунна, хаьий? Цунна ша болу мотт бойла, цунна ца бойла. Хадер суьйли ма вуй, суьйли, любой суьйличун хаьа нохчийн мотт. Степан, а, Степан. Оу. На камеру снять, и скайповский дӀаяхьийта, вот ваш Шамиль петух, аьлла. Дела, ас цуьнга мел бийцина боьха мотт буй, я думаю, там продолжение даже не надо. Это И петух снимать, дӀаяхьийта, вот ваш Шамиль петух, аьлла. Хьайн связь ву ца бара? Связь ву, Степа, Степа, да. Степа, шу царская наложница тхо караяьхна, хӀинца цара тхо наложница ю шуна аьлла, шу тхо латташ тӀера арадовла, тхо наложница дӀахоьцур йолуш яц, Шамуэл тхо карахь ю шуна аьлла, да. Чисто ради прикола, действительно, знанис ма аллара, сурт даьккхина, кхузахь ву шуна шу герой. ДӀахьойш хьадуьйла аьлла, дац, цхьа видео яьккхина, дӀайохьуьйтур ю ас цунна. Просто ради юмора. Хьаржа квадратный тӀулг бан охьабелли, цу хьалха даккха деза цунна, хьаж деш ю Шамуэл аьлла, хьаж ца елла ю. Брат, ты от меня многого требуешь, хӀинца скайповскийчун ради него хӀинца къахьега деза кхо. Цхьа Ӏаьрж, ну да, цхьа йиъ кибарчиг волуш а кхоьссина, цхьа Ӏаьрж йолкх тесна. Ӏаьрж тӀе хӀума тассе, тӀехь валбалай, балбалай аьлла, иша язде. Это Ӏарбой маттахь валбалай, балбалай язде. Это хьуьга дан деза, это хьуьга, это хьуьга дан деза, обязательно. Мотт хьо, да? Алле, ой. Белла, хорошая идея. Я не поленюсь, сделаю это, да, а потом ещё вам скину. Степа, ну, Шамуэль, что вы кот, может, иш хьаяли, иш го боху, дӀа ца йоллуш, полностью, шайн жим-жим бен. Музамма мотт, тосан шен поклонник школбин, цӀорг мотт хьокхуш, котамаш. Движение, Халил, заради Аллаха, остановись. Ты мне сейчас такую идею подал, что теперь я загорелся этой идеей. Гонда, кан буьртигаш тешна, гонаш бохуш, лелар ма иш. Хьовсийша, Шамуэл хьаж деш ю шен курицашах, котамаш царна Шамуэл шен. Окха, короче, полный хьаж ду дӀадоь гонда, хаза, иш ратаси, дац, кӀа таси хаза, го боккхар ма буй зар, шо хьалаваш. Алле, алле. Вот у тебя мозги мощные. И с юмором ты хорошо дружишь, значит, умный человек. Но идея, чё, и на. Ты докажи, что не Аллах. Да, да, Делигера ма, Аллахера ма ду шадерг. А, оказывается, я даже не знал, что Милвари, лаьтта бухара велла Шамиль вари, Милвари, салам делларг. Иза чӀогӀа, оказывается, иштта истори хилла. Иза вукхарга, шеф вукхарга, главный вац ву. Ассаламу алейкум, имам, хӀу му аьлла цо? Имам Джихадул цхьа хӀума динарг, короче, чӀогӀа шатуш. Просто пайхамар салам делла каш чуьра ара, представь. Кхо тӀулг кховдо дезаш ма лециг, хьо дӀаволе. Сепа, хьо, подожди, хьо дӀаволе. Хьо дӀаволе, собар де, хьо дӀаволе, са каш уллехь бех лолахь, по сунне. Шен зударий кхузий бо, кешнаш уллехь бех луш бара. И суннат чекхдаккха гӀола, кхо тӀулг кховдо дезаш ма лециг, со машта хуьйш. Не, он реально прям с могилы руку вытащил и дал Шамилю? Да. Бехлуш, бух бисина берг, кхуза вахь цӀанбийла аьлла боху. Да, хьайн святой мощаш, Шамиль, хьайн святой мощаш йитлахь кхуза, хьара кхо тӀулг боху аьлла, кхо тӀулг кховдо дезаш ма лециг. Суна улле дӀатӀелахь святой нага, дешийнаг. Ну, камни нельзя разбрасывать просто так, потом их собирать надо будет. Степа, Степа, интернет чу вали, цигара именно езметки пайхамара зударий буйсан битта буйчу. Цига чу вали, цига кешнаш хьажа, жӀал дац, жӀал цицка лаьтта доьлча, более прилично ду, ду. Просто иштта цхьа жим иза ю, цу тӀе кхоьссина булыжник бу, и булыжник суна хӀун хета хаьий шуна? Цара шайн тӀехьа хьокхуш лелийна болу де, тӀе буьллуш болу шайн хетана чурт меттан. Шайн святой тӀулг буй тӀехьа хьокхуш лелийна. Халил, гина суна, кешнаш гина суна уьш. И тӀулгаш гина суна. Халиф. И кхо тӀулг хьакховдийна хила хир бу хьуна цо вукхунгахь, наличка ца хилла, дӀаелла, обратно. Окей, дӀадерзош, окей, дӀадерзош, салам делла бохуш, гарзуллуш бу. Алле, со цецвено волу, хаьий шуна. И ша долу хӀума шайна хууш, тӀаккха а цу тӀехь лелаш бу кхин нах. Степан, хӀинцачул диъ-пхи шо хьалха муфти вац Лубянский сала, поп вац, цо дуьйцуш хезна-кх суна иза къамел. Суна иза кара ца до, и чохь лохуш ву со усиленно. Уьш гӀенах, пайхамаро, хьавола, Рамзан, Ахьмад-Хьаьжин кӀант, хьавола, хьавола бохуш, пайхамаро тӀекхойкхуш бохуш, представь, дӀа а хӀоьттина, на полном серьёзе, на полных щах нах гулбина, хӀума дуьйцуш хезна-кх суна цара. Рамзан, хьавола, Ахьмад-Хьаьжин кӀант. Дела, хӀара вац боху дагахь. Цхьана а ваха дагахь вац хӀара. Видимо, то, что тебе предлагают, сам не верят. Иштта хуьлу-кх цунах. Кхин знаменитый муха дешнаш хилий, хьуна дагадаа дезий, и хьан аьллера, Кунта-Хьаьжас аьллера, ас деш дерг ма де, ша бохург де боху. Молланаш буьйцу, Кунта-Хьаьжа вуьйцу уже. Любой молла вуй, цунна иза, хӀун олура цунна, девиз. Молло бохург де, молло дийриг ма де олуш. И бохург хӀун ду, и молла ша, и ша бохучунна тӀехь цӀа а лелаш яц, петух ю ша бохург ма дуй. Ас бохург де, ас дийриг ма де олу молло. Это, шен дин дӀа, а шаьш хӀорш цхьа а дин лелош яц, петухиш яц, я шарӀехь лелаш яц, я цхьа а АллахӀан аятах еш яц уьш, цхьа а хьадис къобал деш яц уьш. ХӀокху петухишка вайга къобал де, вайна тӀедуьллу цара. А шаьш шайн кайф дерг лелош, юьйлалла лелаш ю петушня. Это, вайна тӀе а тосу, вай ракам а хӀиттадой, хӀокхара шайн гӀуллакх до. Вай дукъ тӀехь беха уьш тӀаккха, вайна и гарзанаш а уьш. Элла, элла, хӀу собаре хила боху. Зуьйш вон хьо бохуш, это, мацалла жи бӀаькхазан лела шо таги, хьо элла, хӀу зуьйш ю просто собаре, хӀара законна Ӏаш шу цӀе бос бетталуш. Это, нехан жижигаш дууш. Зуда ялочохь кисан хӀума йоьду хьуна, таг велчохь кисан хӀума йоьду хьуна. Хьан гӀонехь диканехь хӀара хӀокхунна кисан хӀума йоьдуш ю, ахь со, хьо сатоха дезаш ву, это. АллахӀо хьуна кисан хӀума ца Ӏутту. Это, моллин кисан Ӏутту АллахӀо, я Ӏа. Иштта вайн тӀехь балаболить деш хӀара пришман дохуш, да, чу са да, дуьтуш ма дац цара вай къам. Это, вай къам шена хӀун хилла ца хууш, просто бердах дуьгуш ма ду хӀара. Полный шен лар тӀера дӀа а даьккхина, да, шен дайшна дуьйцуш, шайн дайх лаций, шу дайша голубойшалла дӀавелла хӀума ши, шу буех Ӏадаташ дуй, шичина мара эккхар бохуш. Вай собар де, кхидӀа а дийца ма дезий. Шичина мара эккха ца мега, ну хьайн махрам хилла цунна, 5000 накха а бен, вуззалц. ТӀаккха мара эккхар нормально ду, несан иза ду. Нус эцна, например, Диа-Юрта иштта больнице туькан ваха везаш вуй, 5000 накха а бен, тӀаккха ваха веза, дага хӀума ца даийта. Иблис юкъара эккхо. Халил, примерно даже вот за последнее, ну, за первое сейчас скажу, то, что я не сказал. ХӀун яра сара, хӀинца и молланаш бац, я их прекрасно знаю, видел, с детства видел их. Совет Ӏедал долуш хенахь, Ӏаьржа Волга тӀехь а йохуш, дӀа а буьгуш, хьа а бала беш, иштта депутаташ хилла бара. Ладно, это чёрт с ними, уьш белла дӀабевлла. АллахӀо шайна луъург дойла цаьрца. А и ахьа накха боху шайна дац, вот и мила вари, Махрам вари, мила вари ахьа аьлларг и накха бууш верг. Вот этот голодранец. Я просто даже представить себе не могу, хотя у меня бурная фантазия. Ну, представь, со цхьанахь, не то, что сайн гергара стаг, сайн накъост, доттагӀа волчу, волчу. Цуьнан зудчо оголить цхьа меже. Со бер санна цунах векхача хилча. Дела, ма боьха хӀума ду. Я просто не представляю, как можно после вот всего этого, зная, всё равно следовать исламу за этим музаманом. Онда хӀума дуй, да, ладно. Цхьана маьждиг чохь ца хезна суна. Цхьана рузбан чохь ца хезна суна. Иштта и хьадуьйцуш дуй, кху чохь бен. Ну, это достоверный факт, цара шаьш хьадуьйцуш ма дай, шайн гуча а болу. Онда хӀума ма дуй, да, кхин. Степан, Степан, тӀаккха хьажа, хӀокхахь, ойла АллахӀахчул чӀогӀа нохчашох кхоьруш ца хуьлуш? Ну да. Валлахь, серьёзно, ба Аллахах чул чӀогӀа кхоьру-кх уьш вай къомах. Иццал иза империно буха а доьлла, гнобить деш, бойуш, насиловать деш, пыткаш еш болуш яхь, тахана иза маьждиг чу боху, иза Аллахо бохург дӀаала ца баьхна уьш нохчийн къоме. Представь де, ма мощный къам дуй. Дела, Халил, да къамел дац цу тӀехь. Дела, представь, хӀинца иштта цхьа сурт. ХӀинца со хьан чу ву, сайн балхара цхьа, сайн некъара хьан чу веана. Аса чохь сан накъост ву-кх олуш хаза дац, сан зудчун накъа векхаш. Ас цунна хӀун дийр дара, цунна а, вукхунна а, шинний. Кортош хьан дохар дара, ну, дуур ма дацара аса уьш. Машалла, ма хаза бу уьш бу. Мухьаммад пайхамар ву сан бай. Соси, соси. Дела, ма ирча хӀумаш ду уьш. Действительно. Суна-м ца, нахана, хӀинца кегий нах бу эцу чохь къамелаш деш, ну, чӀогӀа цхьа дешарш деш, Египтехь, кхечанхьа. ХӀинца царна и хӀума ца Ӏамадо те? Неужели от них это скрывают? Неужели им надо зайти в радио Маршал, услышать вот эти, ну, истину эту от Аллаха, от его посланника последнего, самого прекрасного, лучезарного, короче, ну, полный капец там, пробу негде ставить. ХӀокху чу боху вай, шайна кху чохь дуьйцуш дерг хезаш, к примеру, ахь дуьйцучу хенахь и хезаш дац. ХӀокху дуьненна мел долу боьха хӀумаш дуьйций, ну, ара кхуьссу уьш и в основном, а иштта шаьш ара бу. Эс Египтехь, и цхьа хӀун яздина, цхьа чӀогӀа знаменитый цхьа институт ю, хӀун ю иза? По, ну, короче, инкубатор по выращиванию идиотов. Иза а яьккхина, и нах хьан чу а бовлий, цигахь хьехам ца бо царна, им не рассказывают про это, что Айша кормила, другая кормила, кхидерг кормила. Цигахь хӀун до хаа лууш ву йо? ХӀинца на днях хилла новость оьшу хьуна, сан, хьуна хьо хьожжехь бераш, цхьа берашна бусалба дин Ӏамош, бусалба дин дуьйцуш бу моттахь. Обалдела. Дика дагадайтара, Степан, керла свежий новость ду хьуна. Экран тӀе дӀа а хӀотта хьуна. Экран тӀе аят дӀахӀоттича тешаш боцуш бу. Уьш тешар бац. Так. Обвинение в сексуальном насилии над 24 детьми на курсах по изучению Корана, связанных с Управлением по делам религии. Подготовлено обвинительное заключение против главного инструктора, хӀара молла ца ала, яздина хьуна инструктор, хьафизаш Ӏамош верг вара. Турция ду хӀара, Степан. Это статья дӀайоьшу. В Турции преподаватель курсов Корана массово насиловал мальчиков. Маша. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Вай, ма хаза хӀума ду, да? Машалла. Имам на курсах по изучению Корана для мальчиков в Стамбуле совершил сексуальное насилие над 24 детьми в возрасте от 11 до 16 лет. Преподаватель уверял детей, бо Степан, дика ладогӀал, хӀокхо хӀун олуш хилла цаьрга. ХӀокхуьнан музаммам бо, балабол васан. Преподаватель уверял детей, бо, что это часть программы, бо, и что без этого мальчики не смогут стать мусульманами. Это тӀе хьокху тухуш хилла, бусалба дин чу дуьллуш хилла кхаьрца. Одна из жертв, бо, 16-летний Рахим, записал домогательство на телефон, после чего показал родителям. Орден хир ду, хьо сих-сих тӀе вогӀучу хилча тӀе ду. Полицейские задержали имама и допросили всех мальчиков, которые ходили в его мечеть. ЛадогӀал, маьждиг чохь деш ду хьуна, Степан, хьуна де, моьтту цхьа вистхуьлуш бу, ала, квартире бугуш бу, прям маьждиг чохь дӀабечу болуш, имам бу, петух ву, петушня. 24 из них рассказали об анальном и оральном сексе с имамом. Вот дьявола, ма иман ду им, да. Аллахе лом ду хьуна хӀара. Но не видели в этом ничего плохого и продолжали заниматься, боху. Педофила задержали, хьажал, пайхамар санна педофил ю хьуна хӀара. Педофила задержали и отправили в тюрьму, теперь ему грозит пожизненное. Маша Аллах, какая милость Аллаха. Ма молла ву. Ма цӀена дин ду дуй ислам. Ас вай бахьа ма боху, пайхамар педофил хилча, хӀокхара хӀун хир ю? ХӀорш бай иза педофилаш, Кришна. Последователи. Халиф, последователи. Последователи сунны пророка. Хьалхаваьллачунах тера хила ца веза? Шадерг хӀукхуш долуш, всё равно зубами они держатся, я не знаю, за что. Не, Асам, Степан, хӀинца хьажа, хӀинца, Степан, хьажа, хӀинца. ХӀара хӀума хезчул тӀаьхьа шен бер хьожий муха дохуьйтур ду? Вообще, цхьана хӀара дуьйцуш хезчул тӀаьхьа шен бер хьожий ду аьлла, эхь хета ца деза. 24 беран, представь, да, маьждиг чохь. Боьрша те доцу хьо цигахь. Иза электрический стол тӀехь ваго везаш вара иза, Америкехь долу закон хьалха цунна дийр а дара. Иза ватта везаш вара иза, тӀехь кхета. ХӀара ю, хӀара ша ю, хӀара дин. Ты ему лёгкое испытание хочешь дать. Цо бераш тӀехь диннарг дан дезаш дара цунна, только вир дац Ӏадалина, чтобы это... Российский тюрьма чу, российский тюрьма чу дӀахьажо везаш вара бо. Да. Цигахь нормально шен фантазиш воплотить йийр яра цо. Дала валлак бойлаш, веза воккхун де. ХӀара дуьне Ӏеха а деш лелаш болу. Ӏехош дац цара мара, хьайса суна йийшар кхуш хӀун деш бу. Ӏехина ца Ӏа уьш, Степан. Представь, де Къуръан Ӏамош ву ша бохуш, бераш шу полностью мусульманаш, да, цара часть программы ю бохуш. Представь, де, не, берашна и паллелаш. Смотри, и всё это проходило в медресе, да, или в мечети? А прямо мечеть кертахь ма ю, медресена, вот, кертахь ма ю, ша, прямо Аллахе, в доме Аллаха, бордель, бордель Аллаха. ХӀокхунна ша ялсамане дӀакхача моч. А, Степан, хӀокхунна ша уже ялсамане хӀума моч, тысяча мальчиков шан ю а хӀума моч, болх хьабеш хила моч. Сихвелла хила, дӀакхача моч. Хьуна дера мотт кхана просто предложить бина бу мотт хьуна, тысяча юных мальчиков, юных отроков. Как нетронутый жемчуг. На теле их не будет ни единого волоска. Представь, де, бераш ду дуьйцуш, церан дегӀа тӀехь ца болу чо а бу буьйцуш. Это, собар де, и хӀун къамел ю, чо бераш. Со хӀун бала бу церан чоьшшина? ХӀокху, пусть чагӀар тӀекхуьлуш сан прислуживать деш, вай собар де. Аса ресторан тӀехь, ресторанехь хьуна тӀевеана волу стаг хьажийта хьуна, чоьш ду хьуна тӀехь, чо баьлла мац ца болуш, чоьш дӀадахана тӀера олу. Какого хрена дуьйцуш ду хӀара? О, цара санна, хӀара педофилаш ю? ХӀокхара поэма, поэма. Иштта хьан предложить ялсамани бай? Представь, Дела, со-м кхеталла чохь ладугӀуш берш кхетча, кхиберш кхетча. Иза представь, Киеве ресторан чохь хуьлура со, я цхьа паб чохь хуьлура. Официант хьан тӀевеача, цуьнга: «А ну, сними рубашку, дай я посмотрю, нет ли на тебе волос», аьлча. Вообще у него голова закипела бы. Все платы погорели бы. Дора чӀогӀа боьха, Дела дукха. Забарш еш еш дийцахь, всё равно, ну, правда есть правда. ЧӀогӀа боьха дин ду, боьха хӀума ду лелош дерг. А католикашна луьйш Ӏаш хуьлура уьш, там столько-то детей там изнасиловал какой-то. Ой, хӀорш цхьаъ, хӀорш ша, ша. Одни извращенцы.